Everybody inside the studio of Human Rights Radio and Television, and people wey dey outside the studio wey dey follow our program, Brekete Family, kindly stand up for the national pledge if you go fit stand. But if you no go fit stand on your feet, wherever you dey, stand in your heart. Make we do the national pledge after the count of three. One, two, three. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity, and uphold her honor and glory. So help me God. So help us God as a nation, Nigeria. Amen. Amen. Yes, nakwana ụtụtụ ọma, ẹ káàárọ̀, good morning. Good morning, Consultant Ike. Good morning, Gege, ge, ge, ge. Good morning, Consultant Ike. Good morning, Gegu, ge, ge, ge. Good morning, Consultant Ike. Hembelembe. Olololo. Ha, he, ha. Hembelembe. Olololo. Ha, he, ha. Hembelembe. Olololo. Lazy man, wake up. Lazy brother, Coach, come in, wake come up. Inside. Lazy auntie, wake up. Lazy uncle, you too, wake up. Children, yes, we know say today na Saturday, but na the day wey lazy man dey happy make e come. But na another day wey be say people wey get wetin they dey use their life do, they also get wetin to give for today. Today could be a blessful day for everybody if you take advantage of it. My name na Fatima I Haruna, AKA Chef Fatima, and today na me dey for this hot seat, but I go try my best. So, see how God dey do im thing. You know say we dey for the month of Ramadan, which is the holy month. And at the same time, as Muslims dey observe their 30 days fasting, Christians too are observing their 40 days fasting. So e get reason wey this one take happen. God know the reason why wey be say e bring the two holy period at the same time. We are all one. So let's stop the discrimination. Don't think because you are a Muslim, oh, fasting for Christian. No, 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 no. There are reasons for all this. I want us to also understand something, that some Christians friend of mine are also observing this fasting with us. And as well, during the Christians fasting, you as a Muslim can also do that because we all worship one God. I am a Muslim today because I'm born into a Muslim family. If I wake up, come see say my father get shrine wey e dey worship, na me go be messenger for there. I go learn am well well, because na family heritage e go come be. So you wey be Muslim, you are a Muslim because you are born into a Muslim family. You that happens to be a Christian, become a Christian because you meet say your papa and mama dey go church. So you go see say some people go wake up, dey grow up, dey decide say, "I wan change." So na so life be. So we are all one. Don't discriminate. Be pure with whatever you are doing. Be kind-hearted to everybody, because you don't know what life could be for you tomorrow. Your helper could be a Christian. Your helper could be a Muslim. So I have a gate man in my house. As we are observing the fasting, he too is observing with us. I asked him, "Have you taken your breakfast?" He said, no, he's fasting. And that amazed me. I went to the airport. Before taking off, the person that gave me Salaya to pray, his name is Mr. Sunday, and he happens to be a Christian. While I was looking for where to perform ablution, he directed me. So you see, we are all one, we worship one God. But the mode of worshiping is totally different. That is just the difference. So let's relate as one persons. Let's relate with unity. Because wetin make our leaders today, make dem get a way into us, is because of religion. Your brother might be a Christian because he's doing a wrong and some persons are trying to crucify him. You say, "No," you no gree. And you no gree. Even you, that thing dey affect you, but you no send. You allow am to be happening. Likewise, the Muslim side. Somebody dey thief money, people wan talk about am, you say no. And you no, because say the person na Muslim e be. So this religious sentiment, this religious con something, let's take it away. By the time we start taking it away, even our leaders will know that we are united, because that is the easiest way they can penetrate and divide us. So with this holy month we are, whereby the Christians are fasting, the Muslims are fasting, God has a reason for that. So let's use this opportunity to clear our mind, to be pure, to be kind-hearted, to be good to everybody. Because whatever you do in this holy month, God double the rewards for you. So let's take advantage of this. So that, yes, we are all sinners on a daily basis. You can't say you are 100% okay. No. In one way or the other, you look at somebody, the way wey you take look am sef, you go sin there. But at the end of the day, God create a way whereby those sins can be wiped away. You can refresh yourself, your inner mind, your mindset, your instinct go dey judge you, say, "Ah, what I'm doing is actually wrong." And at the end of the day, you mind whatever you are doing. So this one na my message to us this morning. Una hembelembe. Oh, lo, lo, lo. Ha, he, hi, hembelembe. Oh, lo, lo, lo. Thank you so much, Consultant Ike. Good morning. Good morning, Chief Fatima. I beg, make una appreciate Chief Fatima. That appreciation, una go still appreciate am again, because that one, e no dey enough. We still dey for the month of Ramadan for the Muslim faithfuls, and we still dey for the Lenten season for our Christian brothers and sisters. Each of these season wey we dey talk about na fasting, and like Chief Fatima bring am, we no dey just fast for nothing. Na our religious obligations, the way wey we understand am, make we take draw nearer to our God, make we take also seek forgiveness for all the places wey be say we no dey get am right, because na human beings wey we be, and make we also take am seek the mercy and grace of God. And if we talk say na God wey we dey come to, God no be God of division. God no be God wey be say e no dey like unity. Because for wetin I see today, na yesterday's message wey ordinary president preach a little part of it yesterday when he say, make we talk about unity when those our brothers and sisters from, what's the name? Yobe State begin tell us about how the person wey be say na him dey carry them around, na him dey feed them, na him dey accommodate them. He say he no be Muslim. And them sef, all of them also na Muslims. E no be say maybe e get one Christian wey you find inside wey say dey do am because of that person, but e dey do am as humanity, wetin e suppose do. And na so we suppose live. Na so we suppose be. We no suppose allow wetin we no understand to divide us. Let us even assume say you understand religion well well. You understand am sotey you understand am pass God. God forgive me. But e get some people wey be say some na how dem dey think for their head say this thing they understand am pass every other human being. Sotey they even understand am pass the prophets of God and the angels of God. By the time you see them begin to interpret one religious thing, interpret am in a way wey be say e go suit them, e go suit their purpose. You go dey look them, they go dey interpret am with all audacity, with all conviction, with all energy in them. You no go believe say space go fit dey for any other person to bring any other interpretation. But even you, wey you think say you understand am like that, the thing wey Chief Fatima dey talk today be say religion no be make we bring division and disunity among us. Even if na so you been dey think am before, now wey be say e don reach the time of Ramadan and e don reach also the time of fasting, no be only for Muslims o. Because the same thing wey that Christian do yesterday, many Muslims dey do am everywhere for Christians and people wey they no know. And no be only him. So many Christians dey do the same thing also. So make we emulate good things. Make we emulate good things. God no send you message say make you go become enemy to person wey no gree follow your own way. Even if you no believe say no be the same God, yes, leave am there. Make we take am say you no understand or you too understand. Leave am there. That God, he no send you message. We never see any God wey send person message say people wey no gree follow am, make dem go become enemies to them. Even in the glorious Quran, we don see am many times. Our Muslim brothers and sisters wey understand am properly, no be the ones wey dey misinterpret things, wey understand am, don talk am even say there, the Holy Prophet talk say make you dey good to your brothers and sisters. People wey be say your neighbors, people wey be say whether they follow you or they no follow you. The same thing in the Christian religion. And if you talk say, okay, all these ones wey dem dey talk, e no concern me because me, I no be Christian, me, I no be Muslim, e no matter at all. Anything wey you be, if the one wey you be na idol worshipper you be, and that your idol worshipper come begin dey tell you say make you carry enmity dey follow humanity, know say that your idol no be na devil. I don't know whether una understand. Know say that person, that thing wey you dey worship, wey be say instead wey e go tell you to love one another, to carry love follow your brother, your sister, your neighbor, e no tell you like that. Know say that one no be God. No near am. But anyhow wey e be, the message wey Chief Fatima bring to us, wey be say me, I dey join my mouth, join my body, join my heart, join everything, agree with her today. Even though sometimes no be everything I dey quite agree with her, but the one wey she talk today, I agree completely. Completely. Make we love ourselves. Make we show love. In fact, e get even the one wey I been don observe here. Anytime wey fasting finish, that one, which one be that one wey dem dey slaughter ram? Big Sallah. We go dey ask Muslims, where the ram, where ram, where ram? But Christmas go come, you go slaughter chicken, you no go give. Make we learn. Make we learn. If you dey expect to chop Sallah ram, also give Christmas chicken. After all, chicken sef small pass ram. I dey talk am because I know say Muslim no go fit get confidence talk am as I dey talk am now. Me wey be Christian, na me dey talk am. Because I don see am many times. Na for our workplaces, you go see your Muslim, you go dey harass am. Where my ram? Where my ram? Where my this one? Where my the other one? But you, you go do Christmas, you go do Easter, you no send am ordinary chicken. So share the same way wey you expect say make dem share. This one wey I talk, anyhow wey you like, you take am. But me, at least, thank God say I be Christian wey dey talk am, and na me observe am, no be person tell me. And there is love and sharing. There is just love, love, love and sharing. And the only way wey we go fit make this life better na to show love. And na im be the main object of this program wey we get today, this program wey we get in this place, Brekete Family. If una listen to am very well, una go hear am when ordinary president go talk am say, our love, e no get wetin. Make una talk am well na if una understand am. Onyonyo. Ehen, some of una no go understand dem, but the onyonyo na im be those kind things wey go be like say you dey play pranks with love. Na im be the onyonyo. Yes. If we talk say we love, we love true true. We love with all our heart. We love without boundary. We love whether you be Christian, whether you be Muslim, no matter wetin be your religion, no matter wetin be your region. Na im make most of the people wey we dey do their case here, we no dey ask them which language wey you be, unless when matter reach where we need to know language. We no dey ask which state you come from. We no dey ask which religion be your own, unless e dey relevant to the matter wey we dey do. Coach Aminu. Good morning, Consultant Ike. Good morning, Brekete family. I just want to add to what you said about the Sallah ram. When we were growing up, during Christmas, our friends, their parents will cook rice and they will send to our houses. Me particularly, I dey sit down, dey wait for that Christmas rice. You see am? Because e get the way wey dem dey take cook am. So na me go first go dey peep their house. Whether e don dey Whether e don done. And you know that rice, they used to cook it as early as possible. And you see how that unites families, neighbor, people wey be neighbors. Yes. You see say that family wey you chop rice from, e go hard make you begin fight their children wey be your mate. If misunderstanding dey, una go discuss am. Yes. And during Sallah, we'll be the ones that will be persuading our mother, "Please give us food to take to so, so, so person's house." You see? You understand? And then when we want to go and play football, we are very young, and definitely in our houses, you have to go to Islamia in the morning. They cannot go and play alone. So our Christian friends follow us to Islamia. Most of my childhood friends are Christian. They can recite the Quran. Yes. Because of that unity, we will go to the Islamic school together. We will now study. After the Islamic school, we will go and play football. So we were very, very united. United. It's just that this politician just came and brought all this divide and rule and then throw it in our mix. No be only politicians, even we too, we join. Because this one wey you talk now, as we dey talk so, if you ask yourself the truth, you wey be Christian, wey dey always demand rice, yam, ram, how many persons wey you don ever cook rice give? Even if you no cook rice, you feel say the person no go chop your rice, maybe you no cook am well, you fit buy malt give am. True. Say na Easter we dey celebrate. Because na celebration, na im be celebration, na sharing. Na the parents wey we get those days, the mindset and the attitude wey they get, na im make that thing dey happen for your neighborhood. True, sir. But now e come be like say we don allow the seed wey you talk say politicians plant don dey germinate, dey grow now inside us. So we suppose talk to ourselves. Make we no too blame everybody, outsiders. Sometimes make we look inside. Some of the problems na we. As me I dey talk like this now, I come remember, realize say, kai, how I go dey harass people every time? Where my this? Where my the other one? But my own time go come. I no go turn around say, take. And I begin do am. You go see say even my neighbor wey I go knock say, ah, good morning. We dey celebrate Easter. This one wey I bring, even if na garden egg, even if na malt wey I buy, say this one, na im we dey celebrate Easter. We say make we celebrate with you. They no go refuse you. They no go refuse you. And you have started to create bond of friendship and relationship with those people. And na so life suppose be. But no be only say giving. If you no get anything to give, give love. Give love. You see your brother, your sister wey be say e no be, e get problem, e dey into trouble. You no dey worry about where e come from or wetin e dey worship. Give am love as human being. E must not be material. If you talk say you no get material, give love, give support, give help. Whether the person be your religion person or whether e be your tribal person or your language person or not. Thank you. Good morning, Consultant Ike. Good morning, Nigerians. Chief Fatima, thank you so much for what you have presented to us this morning. I just want to add one thing here, that one of the major things from my own observation that caused these divisions for us, I look back in the 60s, 70s, you come to somebody's house, no fence. Now, you can't go to anybody's house no more because fence has taken over. Before then, when there was no fence, you are cooking, your neighbors are celebrating you. The moment the food is done, you share the food. Their children, your children come together and eat the food with happiness and joy. Today, whatever you cook, you cook in your house, eat in your house. The problem is that, yes, as we are talking about politicians dividing us, we self should also go back to drawing board to know and see the area that we have, you know, made some mistakes to correct those things. Because today, you can't tell me it's very difficult for you to go into anybody's house. But then, you can do all these things without anybody harassing you. The same thing, like when we talk about trading, that time you see somebody that is a farmer, he brought whatever that he has to sell because he don't have time to go to market, he want to go to farm. He will put it by the door or by the entrance of his or her house. On the table there, everybody know the price. Those things, you pick it up and you drop the money there and go. The quantity that person dropped there, that money will be complete at the end of the day. Not 1 naira will miss. Today, can you try it? Is it politicians that are doing that? This is the enmity we created by ourselves, for ourselves. So my own appeal this morning is, let us go back to drawing board and love one another, share our love and joy together. I think it will make the difference. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hembelembe. Olololo. For some of una wey dey ask where our ordinary president dey, e dey on his way. Very soon he go dey here, and when he come, we go also hear from him. Him too, he get some very, very important message as usual wey go give us. If e dey necessary, some of them before he go even come, e fit call us on phone, but him dey come, e no go tey. We go return back for studio to studio, make we begin to dey do cases. But today, make una no forget say na Saturday, the day wey be say lazy man e dey enjoy am well well, because today nobody go wake am up anyhow say, "Look, time don reach, make you go work." Unless for some of una wey dey come to this program, Brekete Family, and maybe some other people wey dey do some other things, like some wey dey do exercise and sports. Some also dey work on Saturdays. I know say dem dey work, but plenty, plenty lazy people today, dem dey like Saturday, dem dey enjoy am well well. They go stretch one side of their bed, they go lie down, finish one side, turn to the other side again. When they tire for one side, they turn to the other side. Now wey even be say heat dey, I no know whether dem dey cover or not, but that one no be wetin we dey focus today. Today, inside the studio, we go see whether updates dey. If updates no dey, we suppose open telephone line, but I no sure say the particular lines wey we dey use here, we don get them resolve those issues wey they get. We go also read messages from our social media handle, YouTube, where we dey now. And then on Facebook, we dey for our international Facebook page, wey be Brekete Family Reality Media. That there we dey for Facebook now, but YouTube, we dey YouTube gidigba. So anyhow wey e be, you go fit watch us, you go fit follow us. We also know say we dey for television, both for StarTimes and for free to air. Even our partners wey be StarTimes, dem dey inside studio. When time reach, they go tell people where they go fit watch us, because many people dey talk say they no dey in Abuja or around Abuja, and they want make dem dey watch, dey see the things wey we dey do for live, and they no know how they go watch am. StarTimes dey, e dey affordable, e dey quite, quite affordable, and e dey work. We dey there gidigba, and we also dey for other television channels wey be free to air. So all of that go happen when StarTimes wan give us message, they go tell us the channel. Make we hear from Kemi or any person for studio first before Kemi wey wan chook mouth for the thing wey we don talk this morning. Because today na Saturday, we dey give room make we hear from ourselves, make we also relate with our brothers and sisters in the diaspora. But na the telephone be the issue now. But as e be say telephone worry, social media handle dey. They go fit even send their messages through YouTube and through the Brekete Family Reality Media Facebook, so that we go fit connect with them, relate with them. No person wan get any talk for studio? Any person dey raise hand? Okay, Kemi, over to you. Okay. Good morning, Consultant Ike. Good morning. Good morning, Brekete family. Sir, we no get updates, but the case wey ordinary president say we go dey do today, she dey inside studio. I no know whether make we do am now, sir. Okay, make we hear wetin the case dey about. Okay, the complainant, her name na Blessing Effiong, and the respondent na Effiong Akpan Bassey, wey be her husband. So she allege talk say she buy land for Akwa Ibom State, close to Cross River State University of Technology. Say she come build house on top the land. How you go buy land for Akwa Ibom State, close to Cross River State University, close to the CRUTECH? E don do. Yes, sir. Allow her, as e be say she dey here, make she use her mouth chop either onion or garlic. I no know which one wey she dey like. Good morning, Gima. Good morning, Consultant Ike. Yes. Good morning, Brekete family. Good morning. Your name na? My name is Blessing Effiong. Blessing Effiong. Yes, sir. Okay, wetin be the matter wey carry you come? Sir, the matter wey carry me come be say I buy land, I build house. After 5 years, my ex-husband come notice say I don buy land, build house. So he came and said that since I'm from Akwa Ibom, that women don't supposed to own a property. So since November 2023, he came with police officers. They just came and said, "Come for interrogation." Before I know, they've locked me out, and that was it. Okay. Who been handle this matter? Who been see her? Okay. Na Oga, sir. Yes, sir. Has the husband been reached? No, sir. Huh? No, sir. Madam, anybody don call your husband? No, sir. No, we no go do am. We go call your husband first. Okay, sir. Okay. If to say I get idea about the thing, I for don reach out to your husband. Make we first give am opportunity to hear from him. We never ask you your husband name. We ask you? No. Thank God we never ask you. Huh? So e go be today. You hear? Yes, sir. As e be say you don dey come, and ordinary president been promise you say e go do the matter. And me, I also sure say he no dey aware. Na him bring you in by himself? Yes, sir. Okay, maybe he skip, e get as e take skip in memory. Say, yeah, we never reach out. We go reach out to your husband first. Thank you, sir. And we go do am immediately after the program today, you hear? Thank you, sir. No vex with us. You dey vex? No. Huh? No, sir. Oh, you no dey vex? No. Okay. So they talk say you no suppose buy land for Akwa Ibom. Sir, you know the discrimination between No mention your husband name. But where you from? I'm from Akwa Ibom, sir. You married where? Akwa Ibomite. You be Akwa Ibom woman? Yes, sir. Your husband na Akwa Ibom? Yes, sir. And you buy land? Yes, sir. Wetin you dey work where you take get the money buy the Sir, I'm selling at Etimede Market at Cross River State, sir. Wetin you dey sell? Tomato, tin tomato, wholesale. Okay. Which time this matter happen? Sir, collecting the land or Collecting the land. It's just this November 2023, sir. Okay. Okay. After the program, make we call you. Thank you, sir. Thank you. Make una appreciate am. Chief Fatima, you get training? Yes, sir, but na next month e dey happen, after Sallah. Ah, okay. You know, I think say e dey very, very close. No, sir. Okay. Inside our YouTube channel, the Brekete Family Ambassador for social media wey be Her Excellency Mary J. Paul. I see her dey send greetings to Ambassador Jamachima Nwoke. He say na Woko Mark Woko. He say happy weekend. I no know wetin he wan write so, but I know say na our former Ambassador Potopoto e dey greet so. Ambassador Jamachima, His Excellency, the Brekete Family Ambassador for France. And then Esan Kayode, he say it is civilization that collect all those people, all those good things from us. We like to copy Oyinbo. I think him dey talk about our relationship, the one wey be say the message wey Sheikh Fatima bring to us, he say na civilization we dey copy Oyinbo. I no too doubt am because when I dey for one particular country, I live in a house for almost a year and or two. The person wey be say im door dey opposite my door, I no know im name, he no know my name. As he dey enter, he dey open door. If I jam am, I dey look am with suspicion. Him dey look me with suspicion. Even good morning, we no dey talk. I go look am like this, he go look me. So make I dey sure say na door him dey open, no be say he hang around, dey try to enter my own door when I open. And na so I live for that apartment all through the period for more than a year. I no know am, he no know me. So everybody dey face im business, and na im dey make also when they get problem, they too dey get things like depression. You know say na recently we dey hear all these kind names, depression. Before now, when person tell me say e get depression, I could dey wonder, I dey bored. I say, wetin be this one? I no too understand am. No be wetin we know for our own side of the world. So na im make also when they get problem, they no dey too quick get help unless na government help them. This one no be say you go dey cry, your neighbor come. In fact, if you cry, the maximum wey your neighbor go do na to call police. I no know whether una don observe am. So, but na im make our own life dey different from their own. Our culture dey different, our values dey different, and we dey talk say make we no go borrow, come begin to dey destroy the good good thing wey we get. You no fit compare the African culture, the African value. Of course, for our tradition, e get some things wey don dey obsolete, wey we suppose change, and in many places we dey change am. But yet, the ones wey good, e still good pass the one wey dem dey do for the other side. You no go fit by any means compare them at all. So make we no throw away the one wey we get to use other people own substitute am. Our own, na im be our own, and na im be our pride, and no one better pass am. We no dey just talk am say because na our pride, we wan dey proud about it. You no fit compare the quality, the value, the benefit, the humanity in African culture and tradition. You go see say there, person go wey be your mama, your papa wey bring you up. When you be pikin, they no carry you go dump for somewhere. They sacrifice their life and everything, bring you up. E reach their own turn, they begin to old. When you go take care of them, you go carry them go dump for old people's home. Once you pay money, if na where you dey pay money, if no be government dey take care, you disappear. Sometimes 1 year, 2 years, you never go, you never call am. Even if you call am. So, but we no fit do that kind one. We dey draw ourselves near body. Here, I fit wake up, enter my friend, enter my brother house, go even for kitchen, check whether anything dey for kitchen, make I chop. But there, who be you to visit your brother, you no tell am? You go give am notice. So our culture, our love, e dey completely different. Make we no allow them destroy our own with their own. Okay, inside Brekete Family YouTube also, we have Abubakar Ado Abdullahi say, "Good morning, the ordinary president, and good morning, the Brekete Family. I hope everything is going well with everybody in the world." This one, I no go fit answer am. No be me go answer whether everything dey go well with everybody in the world. Even me wey dey here, if you ask me whether everything dey go well with me, I need to sit down small, check before. So Like person see me, e dey ask me how was my night. I tell am say I never check. I go need to check. So for the ward, na dem go talk by themselves. But inside studio, make I ask una, everything dey go well? No. Inside the studio. I mean inside the studio, whether everything dey go well inside studio. You get anything wey una wan make we change? Give am microphone. If na make we off light, tell us, make we off am for you. Good morning, Consultant Ike. I say inside the studio, everything dey go well, but maybe everything is not going well with everybody in the studio. But at least the ones wey you dey see, everything dey go well. Yes, sir. Yes, sir. Wetin be your name? Eze Emmanuel Chukwuebuka. Eze Emmanuel Chukwuebuka. Make we appreciate am. Okay, some other person be wan talk. Okay, you wey be say you talk, wetin be the cry wey you carry come? Good morning once again. As e be say other people no gree talk, at least na your luck as you talk. Tell us. The cry wey I and some members of my kindred carry come na about our former chairman who sold part of the community land and refused to account for the community. Where be una community? We are from Ndi Oba kindred in Oba community in Enugu State. Okay. Na you and your kindred people carry the cry come? Yes, sir. Who been talk to una when una carry the cry come? Hadiza, give Hadiza microphone. Good morning, Consultant Ike. Good morning. Brekete family. My name na Hadizat Ibrahim, and I was the one who the ordinary president made their IPO to handle their case. We're going to appreciate the IPO now. And she be correct IPO. You see say she no dodge. Immediately the matter come up, na she by herself expose herself, say na me o. Yes, sir. Na, in fact, you deserve more appreciation. So, IPO. Yes, sir. Tell us about the matter. Wetin you see before we allow them to talk, so that they no go talk the one wey they no suppose talk. Yes, sir. Okay. Just like he stated now, from Ndi Uba community for Enugu State, na im dem carry cry come. So as we dey interact, just like normal way wey we dey cross check, also reach out to one or two people wey dey involved. Though I was not given the permission to reach out to those people, he just said, Honorary President just said I should listen to them. And what happened is that the said man called Mr. Timothy, the former chairman. Just no mention name. As e be say you never reach out. Okay, sir. I withdraw that. We go leave am there. Okay, sir. All right. You never reach out. No, sir. Okay. We go join am to the one wey we go reach out after the program today. Okay, sir. Yes, sir. This one wey we dey do, e fit be you go think say na time wey we dey waste. But make you put yourself in the shoe of the other person. Assuming say na another person carry cry come against you, you go expect say we go reach out to you before we go begin do the matter. Na wetin we dey do. Na their right say we suppose give them the right of response. Make them respond. Even after they respond, if the response wey they give no dey good, e no go stop us from the matter. If e dey good, we go find solution, because here na solution center. Our own no be to fight, no be to quarrel. Yes, sir. Thank you, sir. We na to find solution to all the cry wey people carry come. And the solution wey we dey find, we dey use wetin we dey call alternative dispute resolution. Na im be ADR. Unless where we don apply the ADR, e no work, or we apply am, the parties wey dey involved, one say no, e no want ADR, e no want that alternative dispute resolution, say na the other ones wey e want, or na katakata wey e want, or na trouble wey e want. If we see say him wey dey ask for that trouble or ask for the other one wey no be the alternative dispute resolution, e dey ask for am because e feel say im dey stronger than you, e get more power than you, e get more advantage than you, e wan take advantage to cheat you or to make sure say e suppress you, then we no go gree. We go join force with you. That voice wey you no give, we go give you the voice. And na im make dem dey call ordinary president the voice of the voiceless. We go support you. But all of these things, e go follow processes. And part of the process, na this one now wey I talk say, make we hold on on them until we reach out to them. Sometimes e fit long, but make e no discourage you, because dem talk am say the wheel of justice, e say e dey grind slowly, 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 but e mean say even no matter how slow e dey go, e dey grind, nothing dey stop am until e reach to im destination. And na wetin we dey do for this program, Brekete Family. So you go exercise patience with us. While we never call, at least you see say plenty, plenty people dey and plenty work dey. Sometimes, even when we finish program here, pass 11, 12, we dey still stay inside, dey do other matters, pass even 1, 2, 3. Some, dem dey here till late evening, like them now, wey you see. So make una exercise patience, you hear? All right, sir. All right, sir. But this today, we go make these two calls. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you. We appreciate. E get somebody wey I been see for studio wey ordinary president dey call Mr. Integrity. Na him? E dey? Eh? Good morning, sir. I dey here. Na you? Na me. You go tell us your name. My name na Joseph Benjamin, AKA Mr. Integrity. Wetin make ordinary president give you that AKA? You know say e get matter wey some people go do. You go hold am there. Make I take this call. I go return back to you. I no know why this person don dey call me, dey call me. As I take am, e cut again. And im name no dey show for my phone book. No be person wey I know, but I believe say na person wey suppose know say I dey. Na the same person wey dey call me, dey call me since. I dey call am back. Okay. E don busy the line, and I don see many, many missed calls from the number, and the name no dey for my phone book. At least I for know wetin make am dey call. Go ahead, sir. So some people carry the name of my company, wey be Citadel Oracle Concept Limited, go do one contract for FIRS. Whether they do the contract, I no know. But they come carry money wey big, wey anybody go fit long throat collect from them. So they come carry the money, say make I carry the money. Say true true they use my company, but make I carry this money. I tell them say I no go take money wey I no know where e take come about. So na the time wey ordinary president investigate am. Okay, for the camera people, they talk say make una zoom in on Mr. Integrity, say im face no too show as e dey talk. At least make people see im face. Go continue as dem dey do that one, na their work. So the thing wey I no know where e come about, whether they do the contract, I no know. The only thing be say I see say as we go pay tax, FIRS come say my company do one contract for Abuja, and I never know Abuja. I no get business for Abuja. How I take do contract, I no know. So we come find out say na big people for this our country wey big, The main man, e big pass five eastern governors put together. Na him be the richest man wey go dey Igbo land. So he use his own foot soldier. Say make they come give me money. I say, for my place, you know say I come from Enugu State. And Enugu, our name na Wawa, na Wawa State. And the thing wey dem dey call us Wawa, the reason why dem dey call us Wawa, for people wey no know, Wawa na I no gree. Na im be our dialect, So Wawa na language. I no gree. Yes, I no gree. Wawa. But at least you go gree wey if na good thing now. If na No be everything you no go gree. Good thing you dey gree. You know say many of us, that's why dem go say we no know anything because we be Wawa State. We go say Wawa, we no go put hand for bad thing. We no follow at all. So when I say I no gree, they say I go gree by force. Whether I like am or I no like am, I go gree by force. So na im make ordinary president nickname me Mr. Integrity. How much was involved in that work wey they carry your company do without your knowledge? Everything was about 200 and something, 216 million naira. 216 million. You know say if we dey talk 216 million naira now, e go be like say na 216 million naira. That 216 million naira. That was when? Na 2012. 2012. 2012. Yes. About 11, 13, 11 years ago, isn't it? So e fit reach 2 billion naira now. So no be small money. They been tell you how much wey they wan give you, make you gree, shut up for the matter? They wan give me 15 million naira. And that time, 15 million no be small money o. No be small money. In fact, for National Assembly, dem dey fight over 1 million naira. That time. That time. Una no go appreciate am. So na im make ordinary president say no be everybody. Some people go take long throat. I know the thing wey I tell them be say, this contract wey una dey talk about, how I go know say una do am? If I collect money from una tomorrow, EFCC, dem go come arrest me for the thing wey I no know. I know say, be like say when a bobo dey look for one girl, he say he no gree. And he come put something inside the apple, give am, he chop. He go sleep with am. The girl dey sleep. Maybe he go clean am up. Maybe sef the girl no know say person don use am. And tomorrow, the girl go get one man say, "I wan marry you." The girl go say, "Ah, I be virgin o." The man go say, "Ah, this virgin wey I hear, e don sweet me." The man go say, "I go marry this girl for any price." And the time wey the man marry the girl finish, the man come discover say, "Ah, ah, I just enter, no be virgin." But that man himself, him be virgin. You know? Because this thing dey tire me. I go dey hear say one man dey somewhere say na virgin only dey look for. If he marry no be virgin, he no go gree. Him wey dey look for that virgin, him be virgin. You know say na God, na so God do am. No be so God do am, na we do am. Na only woman. Na we do am like that. No be so God do am. Na only woman. Because sometimes we go just dey go do things wey no get sense. Yes, yes. Na only woman get oyoko meter wey dem go take know. Even so e be like say, e be like say there. Make we talk the one wey concern us. Make we no go there. Even man get. Even man get. No go there. The thing wey you think say human being dey see, God dey see am. So you know say the thing wey go dey vex that man be say the woman dey talk say, "I be virgin." And the woman go still dey talk am, say, "No, I have never met any man." And that is true. The woman never meet any man. But somebody took advantage of that woman. So you know say, I for dey my house, EFCC go come catch me. Say I do contract for Abuja. You know say I go dey tell them say, "I no do any contract." No be say you dey lie. I no do, I no be say I dey lie o. Na advantage somebody take against you. Exactly. Na now I understand where you dey go. So na the thing wey dey do. I tell them say, ah, Nigeria, during Goodluck Jonathan be our president that time. I said, as Goodluck Jonathan be our president, corruption still dey strive small that time. We come dey get hope. Say one day, one day, the president that will come and clean up Nigeria will enter. So I say so. If tomorrow now, if president wan clean up, and maybe that time I go don dey old. And no be say my company, person wey refuse 15 million naira, I don get 15 million naira, pass 15 million naira, well, well, well. So no be say I be a starter. I begin my own business 1985. So no be say I just start. So I tell them say the business wey I dey do, e don build many houses for me. E don get many branches for me. Wetin I need your 15 million naira? So if tomorrow they come dey pursue me, and maybe I don reach 60, 70 years that time, how I go defend myself? I go just give my children bad name. You know? I say I don't know when this thing will come, because I know that definitely one day, one day, Nigeria go better. Yes. One day, one day, dem go visit all these things wey dey happen now. Yes. So that is why ordinary president say, "You do well. You do well, and you dey proud of me." All the things that time, like they talk, say they no go, I must agree by force. I still dey on top of it. I no gree. I never gree. And I no go gree. This is 2024. And I still dey breathe well, well. My business still dey do well, well. I don come Abuja more than 700 times. I get their ticket. I dey fly into Abuja. Yes, I dey fly into Abuja like say I dey go the back of my house. Wow. And na flight I dey take come. And na hotel I dey sleep. I still dey strong since that time reach now. And you know, we don progress. The EFCC go take one decision, dem go take back again. The police go take one decision. Up till now, they never resolve the issue. Police go run back. But recently, when Attorney General give, no say Attorney General give fiat, say make Femi Falana, SAN, make he prosecute these people, say he go match them. And immediately Femi Falana chamber go file case for them because they get money. Money no be 1 billion. Their money reach trillion o. No be small people. They be contract sharks. And na them get all the contract. In fact, they take one contract, console them because they carry them go court. Government come give them contract of National Population Commission. Say, make we console 80 something billion naira. That was last 2 years. Immediately, na because of that, they talk am say, "Ah, how we go prosecute this person? Na our friend. And we get contract." And that is why they gave him that contract of National Population Commission, wey they never use till today. Of 8 something billion naira. Whether that one go make me die immediately. No. I say no. These people no know say money no be my issue. You go hold am there. So I hold am. Hold am there. You no go die. And by the grace of God, you go continue to dey move forward. Amen. And wax strong. Amen. And that one na for with peace of mind. Amen. Even in good health. All of that na wetin dey follow person wey no gree the way wey you no gree. Because your own I no go gree. No be say I no go gree for gara gara. Na I no go gree to put my hand for bad thing. I no go gree to go talk say make I take money, take 15 million naira, keep quiet. Make person dey thief another person company without the person knowledge. Prepare all the documents wey the company get as registration document without im knowledge. Carry am, submit. Dey give them job. Dey open account in his company name. Receive payment in his company name. Chop the money in his company name. He no know. Only for him to go do tax. They talk say, "Ah, you do job here. Why you no go pay better tax?" The man say, "Me, I no do job." They begin show am evidence say he do job. He begin waka, dey waka, come discover say true true, they use im company do job without his knowledge. So una no go blame am. But God is rewarding him. And the fight wey he dey fight, no be im fight alone. Na our fight. Because if person like this no stand im ground, follow this matter to the extent wey e don follow am with the sacrifices wey e don make, they go come get impunity, dey do am. You no go know until they go do am reach you. And even as we dey talk, dem dey do am. Many, many of the businesses, government contracts and businesses wey you dey see, say they award here, they award there. Some of them na innocent people, poor people wey register company, they go take their name from CAC, construct their letterhead, do their invoices and their carry documents, go open the account. Na dem know how dem dey do am with the bankers. Open businesses and begin to do them. And you, wey be say na you think how the company register, own the company, you no go know. And where problem dey, like im dey talk now, be say if fraud come happen, assuming person go report now say this contract wey they take im name do, say government don pay the money but they no do the job, make dem begin pursue the people wey do the contract. They no go pursue those people, na him. Because some people go dey talk say, "This man, ah, you foolish. Why you no gree? You for just take this money, go rest." Na this thing be the problem o. But by the grace of God, no matter how long e last, God go give you justice. Amen. You go get justice. Amen. And all of those people, God go reward them. Amen. With wetin they deserve. Amen. Make we appreciate Mr. Integrity. Thank you. Kemi, we get another case? No, sir. Okay, today wey be Saturday, like we talk am, some of una wey sit down, no dey, when Kemi say no case dey, no dey look am like say she dey lie. She no dey lie. The reason why we dey do like that be say on Saturdays, no be every matter wey we dey do, because some we go check true true to know whether na matter when we do am, we go fit get proper answer or response to that matter. Because our own here, no be make we just put your matter on air, make we show your case. We no dey look for content. We no dey look for wetin we go do make e be say our program dey go. We no dey look for your matter, make we take am dey populate the space for our program. All we dey do with you be say when matter dey wey concern you, we go find solution for the matter. And most of them, the one wey we go fit find the solution off air, we dey find the solution off air. Na only the one wey we no fit find the solution on off air, na we dey carry come on air. And Saturdays na special day wey this program dey dedicated to our brothers and sisters in the diaspora. But today, because the telephone line wey we dey suppose take to dey take telephone calls from them has not been working, and we go try to see wetin we go do. If they no go gree resolve am quickly, we go replace the lines. So na im make us never open telephone line. But I talk am say we go also try to dey look inside our social media handles for this one. At least make we see some of the things wey be say people wey dey follow us for social media dey talk. And Dorothy Ojonugba, e say Chidinma is looking pretty. Una no wan appreciate am. Na jealousy dey worry una. Okay. And then Oga Comfort, e say virginity is a woman thing in this life. Oh, I no know wetin e mean. But man wey never know woman and woman wey never know man, the description na virginity. Na wetin e be. So, but maybe wetin she mean be say nobody dey ask man whether he be virgin. But me, I don ask if nobody dey ask. So, because the thing wey dey good for bala, e dey good for bulus. I no know whether na true. Huh? Yes, sir. If you begin to torment woman, say you no be virgin, you wey dey torment am, say you no be virgin, you know the circumstances wey lead to him no be virgin. You know the circumstances, and even you wey dey torment am, let's assume sef say you be virgin. You don try. But maybe if they subject you to the circumstances wey she go through, your own no be only, e go break into 10 places. So sometimes make we dey fair to ourselves all the time, no be even sometimes. Make we dey fair to ourselves. Some people wey you go talk, you go see, dem dey go through certain situations where you dey say, "Tufiakwa, no be me, I no go gree." If you are subjected to the kind things wey dem dey subjected to, you go dey worse. So anytime wey you sit down, wey be man, dey open your mouth, dey talk say this one no be virgin, this one na virgin. Talk about yourself. Yourself. If you be, go and thank your God. If you no be, you close your mouth, because the thing wey happen to am, if e happen to you, you fit no survive am. Make we tell ourselves the truth. Because I don see where one man dey tell us say na virgin, na virgin he wan marry. If you see wetin that man do, you go pity. In fact, you go wish say you be God, make you punish am by yourself. Meanwhile, you dey look for virgin. Okay, and then na e say, Bernard Uza, e say na mindset, Oga Consultant Ike. Okay, I believe say na the same virgin matter im dey talk. Miriam Macharia, e say, what about the pregnant woman? Ordinary president said her case will be done today. I no know whether Miriam just tune in now or im just dey ask. But people wey follow for the program, they know say we been don start the matter, but e get reason why we stop am. And I also sure say if ordinary president dey here, e go wan make we do the needful. Make we take this telephone call. Hello, good morning. Good morning, Consult. Yes, Ambassador Jamachima, I believe say na you, the Brekete family ambassador for the whole of France. Na me o. Good morning to you. Yes o. Me and you dey live now. God be with you now. And you too. Una going out and coming in. Thank you. See, the good work wey una dey do, na only God know. Thank you. Why? Because you see, when Jesus was born and where they born am, e no get address. But heaven and humanity dey aware. Our strongest problem in our society today na we condone corruption and we don't punish offenders. That is why e dey rise up very high. I say, I promise to love you for the rest of my life. This lie is proudly sponsored by who? Abi na men, abi na women? Oh, wait. I promise to love you by the... I promise. Say it again. I promise to love you for the rest of my life. This lie is proudly sponsored by who? I dey ask whether na men abi na woman. Na both of them. Because when one lie to the other, the other one go respond with lie too. He go say, me too. Yes, because a man who gives A man who gives money and a man who gives attention, I don't know who is better. Both of them too. If na me you dey ask, both of them. But true true, Ambassador Jabachima, sometimes also, no be every time e dey be lie. I promise to love you for the rest of my life. Most times or sometimes, the people wey dey talk am truly mean am to talk am, and they mean am from their heart. But if e be say along the line, some dey also love until the rest of their life. But some wey no love, e fit also be say some kind things happen along the line wey strong or big pass them. But make we no conclude say every time wey person talk am, the person na lie e dey lie. Because this one wey you talk now, if we leave am like that, some families now, husband and wife go begin quarrel. E go begin tell am say, "That lie wey you dey tell me, e don tey, e don make you stop am." Meanwhile, the husband mean am or the wife mean am true true for her heart. I beg you. No, that's why they talk say, you see, when you see same and similar, I don't know the difference. I no understand. Make I leave am like that. May God Almighty continue to strengthen you. Thank you, thank you, and you too. But you go give us now, because e don, no, you no go go until you give us today. If you no go go, you go give us. Yes, so I give una from my heart, all of una. Now, Mwah. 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 Now, before you go, Ambassador Jabachima, before you go, when you wan give us, you talk say you give us from your heart. So, na true you tell us or na lie? Na true. Na true. You see that thing wey I talk. So make we appreciate am. Okay, that na from His Excellency Ambassador Jabachima, our Brekete family ambassador for Poto Poto, wey be former Poto Poto for France. And then inside our YouTube channel, e get message wey I been see where somebody write concerning one of us. Okay, Chinonso Nwokeoma, he say, "I live in abroad, Consultant Ike. I admire Chidinma. I will like to marry her. I beg. Tell me the way to follow." Look at the camera. Give her a microphone. Good morning, Chidinma. Good morning, Consultant Ike. You hear the message? I hear am, sir. And e good as you never answer. Yes, sir. Because some of these men, if e be say e dey for Kurudu. So e good as you never answer. You understand? Yes, sir. And him sef know say no be only him dey admire you. All of una wey be ordinary president daughter, no be only him. Plenty people, and wetin we dey do be say we dey screen all of them. You understand? Yes, sir. Like you now, e don reach Barrister Pamela own the other day where we count, it was 40 what? People wey dey come, wey dey serious, no be the ones wey no dey serious. It was about 48 or 40 what? You understand? Kemi own now don dey reach, is it 20? 1,000. No, not 1,000, 20 something. The same thing with our ordinary president daughter wey be Mufi. Mufida. The same thing. Your own, Hadizat. Hadizat own is about 33 for them. Your own now, with this Chinonso own, I don dey count 26. So wetin we go do be say, all of them, they go bring their applications, they go bring their CV, they go tell us wetin dem dey do, they go give us references. Even people wey they been don tell this kind story before, they go tell us, make we ask them wetin happen, how they take, you understand? Yes, sir. When we finish screening, ordinary president go line them up, you go choose. So now, no answer anybody. You hear? But Chinonso, you do well. So if you dey serious, make you send your application. Na im be the way to follow. And once we screen am, dey sure say you dey serious, we go add you for the list of people wey dey serious. And Tatu, e say, "Consultant Ike, I like this ordinary president daughter o." Which of them now? And then Rezone EU, e say, "Well done. I am so happy and proud of this program." And Moses Dezeke Kachi, e say, "Good morning, Consultant Ike. The audio is low." I don't know whether na from your own side, but make we check if the audio dey low true true. People wey dey for our audio studio, dem go know wetin dem go do, make dem bring am up. And then Mariam Macharia, e say, "Consultant, thanks, Consultant Ike. Keep supporting the ordinary president. Say hi to Daddy Scaffold and Coach Aminu and all the Brekete family members." I believe say dem don hear the hi, but if dem no hear, I go say am again. Hi. So, and then Oga Comfort, Her Excellency Ambassador Mary J. Paul, still waiting to hear your voice. Mary J. Paul has been speaking here. I believe say she no dey waste time for her work. She no dey take am play as the Brekete family ambassador for social media. She is really doing well. And then Omar Farouk Aliu, he said, "The only problem of Nigeria is the governors that says that the states in Nigeria are many. They are to be reduced to the lowest number so that the numbers of the governors will be less." I don't know how that one go take solve the problem wey Nigeria get to reduce the state, make the number of governors dey less. But e fit also be say e know wetin e dey talk, because if the governors dey work, if you reduce am, e mean say na less people go dey work, no be so? Eh? But if the governors dey thief, if you reduce am, e mean say na less people go dey thief. No be so? Yes, sir. So anywhere wey e go, but na him go take him mouth talk wetin e mean. David God's Power, e say, "Good morning, sir. I am proud of this family. Please, organic fertilizer is not, we are not reaching him." Okay, I go talk to am now. Make we know wetin be the problem, because I know say dem too, dem dey work every day. Make we see, Fabian Kafabian 3300. He said, "My name is Fabian Keke. I want Brekete family intervention to help my people in the village. They are suffering in the hands of Fulani herdsmen." Fabian, if you give us detailed information about the village and wetin dey happen there, where you mean say dem dey suffer, we go fit know wetin we go do to reach out. Because here we no dey slack when it comes to things wey concern people, particularly people wey be community. So give us more details about the matter, make we see wetin be the issue and how we go fit take help. And for that one, then Sunday Jan Jangfa, he said, "Good morning, Consultant Ike. Please help me. My brother is sickle cell and blood coming out from his nose. Please help me." I no be doctor. When dem dey call Doctor Ike, no be medical doctor. In fact, I even near native doctor than medical doctor. My own na academic doctor. But I think maybe wetin e dey talk na about the sickle cell formula wey we dey give to take support people wey get sickle cell. Na Akaramakala dey in charge of that. Na him ordinary president put in charge. I go find out from him wetin dey available. If e go dey available within the week, by next week, we go announce am, talk say e dey available. Talk to microphone. Good morning, sir. Yes, good morning. As at yesterday, an information got to us that it will be available today. Oh, as at yesterday? Yes, sir. Okay. Do you know how much the person dey sell am? No, sir, but before now, it was 15,000. Okay. Yes, sir. For a pack? Yes, sir. Okay. So people wey dey look for am, e mean say they go fit come today. But as we never see Akaramakala, we never confirm. So, but between today, Monday, Tuesday, Wednesday, if you come to studio, I believe say Akramakala go dey for studio, and then im go fit tell us. But make we even no postpone that, because anything wey concern sickness, no be wetin dem dey delay. E fit be say the step wey you take now, e go fit save that person life. And then if you delay a little, that delay fit also cause problem wey go complicate the issue. So make I see whether I go fit reach out to Akramakala, make e confirm, so that the people wey need am go know wetin they go do. Na Akramakala I dey call so. Okay, that na Akramakala I call so, and e no dey delay. I hope say im well. Akramakala no dey waste time to pick im call. But as we dey call am so, okay, thank God. Good morning. Good morning, sir. Yes, Akramakala, how you dey? Thank God, sir. Me and you dey live for Brekete Family Program, reality program, Human Rights Radio and Television, Abuja. Yes, sir. Okay, some people dey ask about the sickle cell subsidy support wey you, the ordinary president put you in charge. Yes, sir. I no know whether anyone dey available. I been dey tell them come Monday, come Tuesday, but you know how sickness dey be. E fit be say na person one step wey we go take today go save that person life. That person life. Yes. So na im make me say no, I no go talk make they come Monday, Tuesday. Make I call you to ask. Okay, sir, give me like 5 minutes. I'll call you back, sir. Okay. And then you go also let us know how much the subsidy be, so that person wey wan come, e no go just rush begin come without preparation. Okay, sir. Thank you. We dey wait. Yes. Make una appreciate Akramakala. Abubakar Aliu, e say make ICT people try to dey post update daily on Twitter wey be X, formerly Twitter wey be X. E say because more than 5.7 million Nigerians are using it, let's reach out to more people. Thanks, and we should try to follow the handle. This one, e talk am say make we people wey dey for our ICT center, make dem dey push out updates every day for Twitter, and I know say dem dey hear that one and they go do the needful. Before I read more comments on our YouTube channel, I go like make I read this announcement wey dey. Na public announcement be this one. E say Mrs. Onyema Madoka entered a taxi from Ako Estate to Federal Secretariat on Friday, 22nd March 2024, around 8:30 a.m. and forgot a bag containing a laptop, its charger, mobile phone, eyeglass, and other valuable items. Anyone with useful information about the missing bag should come to Human Rights Radio and Television, Plot 1184, Kaura District, besides Games Village, Abuja. Mrs. Onyema Madoka give her phone number here. I no go like to announce the phone number because most times when we do, people wey dey idle, wey dey lazy, wey dey look for wetin they go do with themselves, go dey make calls to distract the person. So any person wey find this wey Mrs. Onyema dey look for, she talk say she enter the taxi from Ako Estate and na Federal Secretariat wey that taxi dey go. And na yesterday wey be Friday, 22nd March, wey she enter the taxi around 8:30 a.m. in the morning, and the bag contains her laptop, the charger for the laptop, her mobile phone, her eyeglasses, and other valuable items. If you find am, make you carry am come to Brekete Family Human Rights Radio and Television, Abuja, and God go bless you. You go also get very good reward. The same way wey you take find am, bring am come, na so other people go bring your own when your own loss. So the next announcement is say Mrs. Yusuf Ridwanat. I don't know whether I get this name well. Ridwanat. Is it how it's called? Somebody help me. Is it a Muslim name? RIDWANAT. Ridwanat. Na him I call. I can't say. Okay, but Yusuf na him be the last name for wetin I see here. E say na tailor wey she be. She enter a taxi from SAS Junction, Guzape, to Apple Bridge yesterday, being 22nd March 2024, around 12 noon, and for a black bag containing, forget, na him dey wan write here, no be for. She forget a black bag containing new sewed materials, including native fabrics called adire. Anyone wey get information about this, this woman na tailor wey she be, wey be Mrs. Yusuf Ridwanat, na tailor wey e be. Bag wey she carry, wey contain new new clothes wey she sew, including adire, she forget am inside the taxi wey she enter for SAS Junction for Guzape area, dey go Apple Bridge yesterday by 12 o'clock. And that bag na black bag. So if you find that bag or you get any information wey go fit help her, make you bring the information come to Human Rights Radio and Television, Brekete Family. We dey for plot 1184 Kaura District, near Games Village, Abuja. And we go make sure this go reach her, and God go bless you. And in case you, for any reason, go run into this kind problem, the same thing wey God use you do for this person, e go use other people do for you. Because for life, na wetin you plant, na him you go reap. Person wey plant orange, na orange e go reap. Person wey plant goodness and support for others, the same way, na him the person go reap. Make we hear from our Star Times, Star Times, our partners. Good morning, Consultant Ike. Good morning, Brekete family and our listeners. Before I go talk about wetin carry us come today, I go like tell our viewers the channel wey we go use watch Brekete Family program for our Star Times platform. So the channel na channel 126 on our DTT decoder. Channel 126. Channel 126 for DTT decoder. People wey wan watch Brekete Family for their Star Times dish, Star Times decoder, anywhere where they dey. And Star Times cover every part of where? Africa? Every part of Nigeria. Nigeria? Yes. Okay. Yes. So e mean say even if na our whole 36 states, even your village. So I fit buy am give to my papa for village. Definitely. E go dey watch. E go dey watch. Okay. Yes. So, oya, now tell us the message wey carry you come. Okay, so people don dey ask us about solars wey fit take their fridge, their TV, their fans. You know, na heat period we dey now. Na heat period we dey now, so they don dey ask us for solars wey fit carry such high, you know, things. So we don finally get that one. We don get 5 kVA and 10 kVA. So these ones na hyper solar hybrid systems wey Star Times come. E dey come with our 450 watts panel, Canadian hypersensitive panel wey even on ordinary days wey the sun no too dey high, just on a normal day, e go still dey charge. So that 5 kVA come with like six panels wey dey follow come. So that panel, even if you get borehole inside your house wey you wan make e power, you go just call us, contact us on our WhatsApp platform. I'll give the number after my announcement. You go send me message, you go send me like pictures of your borehole and everything. Go check the power wey the borehole dey consume. We go recommend better solar home system wey fit carry that one, wey fit power am for you. So Our product, the solar panel itself, get 10 years warranty. That means in the span of that 10 years, if you get any issue wey no be say e crack for your hand or anything, na we dey responsible for am. And our battery get 5 years warranty. Yes, and we go come maintain am for you once every year. So if you notice say, okay, maybe e don dey charge slowly or something, you go just contact us. We go come, we go check am for you. We go make sure say this thing dey to your liking and e dey work as you want am make e work. So the number to contact if you wan get this particular solar na 080 70 54 34 66. Yeah, so the number again na 080 70 54 34 66. So you can call and send a message on WhatsApp. It's available 24/7. Thank you. Thank you. Make we appreciate am. For the international Facebook page, wey be Brekete Family Reality Media, some comments dey wey I go just wan take a few of them to read. Tabitha M. Michael, e say, "Good morning, my ordinary president and Brekete family. A very wonderful week ahead." We thank you. We wish you the same. And Comrade Tijani Abu Humaira, e say, "Good morning and happy weekend to all Brekete family, EXCO and members. I appreciate Consultant Ike." Oh, na me wey dey appreciate so. Okay. Thank you. Me, I appreciate you too. And then Dongum Peace Johnson, e say, "I salute my family this morning and my original president." That one na for our ordinary president. And Sunday Patrick, e say, "Good morning and happy weekend to all of you." Amana Alex Daidam, e say, "Good morning, my lovely family worldwide." Effiong Glory, e say, "Good morning, my ordinary president and all members of the Brekete family. A happy weekend to every one of you." And Nehemiah Madugu Zaki, e say, "Good morning, our lovely and caring Brekete family." And Magaji Mayor, e say, "Good morning, Brekete family. Good, good ordinary president. May God continue to bless you." I go stop am there for that. Make we enter YouTube. Make we see wetin we dey get for YouTube. Abdul Gafar Abdul Rahim, e say, "Mary J. Paul, good morning. Please, I would like to know this Abubakar Aliyu. There is one I have been looking for and I have not found him." That one na Mary J. Paul go answer am. If Mary J. Paul get register of people wey dey talk for YouTube. But if you no get register, as you see am, they go fit connect, you go share in contact. Now, Ekeneme Peace, e say, "Yes, Your Excellency Mary J. Paul, I am rebounding. Many thanks for checking on me. God bless you plenty, plenty times." And here, Joy Nwankwo, "My family, my son, Prince Daniel Nana, lost his bag containing BSc to primary school certificate, including NYSC certificate and a laptop in a luxurious bus. Please help me announce it." Na the announcement I do so. I see am, na im make me read am. And I believe say this one, people go fit help. But if you come physically or send the announcement properly, how we go fit announce am, wey be say people wey go come in contact with the content or the bag, they go know say, see wetin e be and see where they go fit carry the information go. But anyone wey see based on this announcement say her son, Joy Nwankwo's son, wey be Prince Daniel Nnanna, lost his bag containing BSc to primary school certificate, including NYSC, and a laptop in a luxurious bus. Make that person carry the matter come to us or to the nearest police station. But this one wey you talk luxurious bus, I believe say maybe na interstate e dey go. So all of that na details wey be say if you carry your announcement come, we go ask you the questions and we go fit put am the way wey the public wey dey listen go fit quickly understand and connect. So, but we go enter market now. When we come back, una go hear other announcements and more and more matter and talk wey we get. We go open them up as we return back from the market. We dey come, we no go tey. When you see two the same houses, wey one look like hospitality and the other look like hospitalized, just know say na paint be the difference. Udo Chemical Paint Factory, the paint na made in Nigeria, but the quality pass plenty international paint own. E dey last till e inheritance. Chikini paint dey cover wide area and the price no dey tear pocket. Check out our different range of Doctor products like Doctor Deluxe Silk Paint, Doctor Deluxe Weather Shield, Doctor Deluxe Deco Paint, Doctor Deluxe Classic Matte Paint, Doctor Deluxe Trowel and Stone Paint, and Doctor Deluxe Bond. For our range of DN products nko, we get DN Emulsion, DN Gloss, with DN Screeding and POP Paint. All these super quality products dey solely distributed by Dow Global Resources Limited, where you can also get all Silk Coat products plus all Badger products. We also get different types of wallpaper and 3D panels, plus all kind of building materials. Dow Global Resources Paint Plazas, head office dey for Kilometer 1 Abuja Keffi Expressway, beside Domino Pizza, opposite GT Bank, Building Material Market, Mararaba through Nyanya, Abuja. The small head office nko, e dey for Kilometer 1, Dei Dei Building Material Market Road, opposite Linksman Showroom, Bagusa, Abuja. You can fit telewire us for 09083255555. You can fit website us for dowglobal.com.ng, and we dey on top all social media. Our email na dowglobalresources1@gmail.com. Dow Global Resources Limited. Na we dey make beauty look beautiful. My name na Madam Happiness of Happiness Computers, our ordinary president sister, the Mommy G.O herself. With the help of our ordinary president, more goods don land, and even new models sef dey. Even HP don give us new laptops, desktop, printers. You know say Happiness Computers na our family business. Make you come there, come buy am now. We still dey give the discount dey go. No be the one wey go come go Lagos go dey look for goods because of 2,000 naira, or you go online go dey search for goods. Tomorrow you come dey disturb FCCPC o. We get generator, washing machine, fridge, AC, exercise book, photocopy machine, television, iPhones, Bluetooth speaker, school bag, and many more. Anything wey we get new one, we get fairly used too. We have children party packs, we have headphone for children, we have tablet, reading book, pencil, eraser, biro, crayon, office stationaries, and many more. We come get computer accessories like external hard drive, flash drive. We come get phone and phone accessories too. Anything wey you buy, you go must take gift go. Make you no forget o, we still get television, but the 10,000 naira television don add money small because of dollar. The place where you go come na Happiness Computers, Lazaro Plaza, opposite Access Bank, Wuse Market, or Zone 4, Wheeland Plaza, opposite Zenith Bank PLC, Abuja, Nigeria. The number wey you go call na 081 80 37 93 65. 081 80 37 93 65. Ngozi, where you dey carry load dey go? My dear, since I marry enter this house, I no understand my body again. Uh-uh, wetin you mean? The mattress wey me and my oga dey use, e be like say e wan break all my bones o. Uh-uh, Ngozi. So you and your oga never hear of Hara Foam? Hara Foam? Which one come be Hara Foam na? Na the ogbonge mattress wey me and my husband buy immediately we marry o. Eh, talk am make I hear. Hara Foam na one of the best mattresses wey dey for our Nigeria o. Dem dey produce all kinds of mattresses. Orthopedic mattress dey. Orthopedic luxury foams, that one too, e dey. Orthopedic with extra comfort nko, that one too still dey o. Prestigious mattresses with comfortable pillows wey go ensure say you and your oga get peaceful night rest, and in 9 months time, we go come visiting. Mama Simon, how come say na now I dey hear this update now? You still dey ask questions? Thank you, my sister. Make I hurry call my husband o, make we too go buy our Hara foam. For Hara Foam and Chemicals Limited, your comfort na number one. If you wan get sweet dreams and blissful nights nko, you no dey alone o. Visit us for our head office wey dey for number 24 Hara Foam Street for Kuchikau, Nasarawa State. Or if you wan get more information on how to locate Hara Foam offices for other states for our obodo country Nigeria, make you call us on top 081 84 43 44 44, or make you call 081 74 43 44 44. Choose Hara Foam today. Make am your own. Hara Foam, your comfort na our goal. Hembelembe. Una welcome back. Before we been go on break, Akaramakala been promise say she in go call back because of the supplements for sickle cell. Make I call am. He call us back when we dey on break. Make I call am back. Hello, sir. Hello, good morning again, Oga Kramakala. Morning, sir. Yes. Were you able to get the information? Yes, sir. It's available now. Okay, it's available. Yes, sir. So people wey want, which time they go fit access am? From now, even if they dey now, they project once they reach the gate, major house of Christopher. Okay. How much they go carry for pocket? 15,000. 15,000. The 15,000 pack, e dey reach like how many days? Some people, it depends on how the person wey dey use am, but if you follow the instruction, e dey pass 2, 3 months. Oh, 2, 3 months. Okay, okay. Na just make e be say we give information. Because the instruction dey, the person wey dey use am follow the instruction. No be something wey we say na to dey chop like food. No, na supplement. You get cod liver oil wey that they use, they apply am, and by the special grace of God, many people dey get relief. Many people wey dey use am. Okay. So any person wey be say na wetin e dey look for, like this one wey talk say their person wey get sickle cell, say e really need am. This talk also say blood don dey comot for ear and nose. But that one, I go talk say make dem go see doctor. Make dem go see doctor. Because supplement no be for blood wey dey comot for nose and the ear. E fit be say e get some other complications. Make dem go see doctor. But if na supplement wey dem dey use want, wey be say many people don use am, they get good good testimonies about am. That one go dey today today, like you talk. Once they come to Human Rights Radio and Television gate and talk say see wetin they want, they go fit get am. Yes, sir. Okay, thank you. Just ask of Christopher. They go ask of who? Christopher Ponsak. Okay, Christopher Ponsak. Yes, sir. All right. Any other thing wey you want tell us, Akramakala? I want to use this opportunity to take appreciate the people wey, all the people wey call, wey share in my sorrow when after the death of my elder sister, wey I dey call my mother. Because she played the role of a mother all through wey me and am dey. So I want to appreciate all of them for their call, the empathy, sympathy, everything, their prayers. My prayer be say, make, of course, I know say na all of us hang the death certificate for neck. Na who reach bus stop, na him go drop for the bus stop. That is, bus stop na when time reach you die, you don reach your bus stop be that. But our prayer na make time dey different, different. At least make we fulfill our journey, wetin God wan use us do before our time reach, and when time reach, may God be pleased with us before we go. Yes, sir. Thank you very much, sir. Thank you, thank you. And we still dey pray, may God continue to comfort the family, because that loss no be small loss. Make God continue to strengthen all of you and support and comfort the family, and also grant her eternal rest. Forgive her shortcomings. Thank you. Thank you, sir. Yes, sir. All right. Okay. I beg make una appreciate Akramakala for that one. We don return back to studio, and we dey look inside our YouTube channel here. Maria Anyo, he say, "I am Maria Anyo, watching you from Ghana. Good work. Keep it up. God bless you." And then Kogo Sonny Unique, he say, "Good morning, my ordinary president in absentia. Good morning, Consultant Ike. Good morning, Brekete family members. Happy weekend to you all." And Hajia, he say, "Please, the solar people, I wish they can say the price here to avoid any up and down when you get to them." Oh, people wey we dey allow for this program, Brekete family, or even though we no be God, sometimes we cannot guarantee what some people will do after. But most of the people, at least most wey we dey allow inside this program, na people wey be say we don check them, see say na people wey you go fit at least reasonably trust. E be like the people wey dey do solar, people wey dey do probiotics, people wey dey do Next Hub for the export hub, people wey dey do Gracie Delight Estate and different, different people. Most of them we dey check. But as e be say they dey for studio, oh, they don comot to go take their calls. If they are close by the studio, StarTimes people, make them come back, so that as Hajia don talk, if they get the price, they go give the price straight away. But here, we no dey allow all of those ones. So if they dey close and then they hear me, make them come back. But before they go come back, make we hear from Gracie Delight Estate man. Good morning, Consultant Ike. Good morning. Good morning, Ordinary President in absentia, and good morning, Brekete family. My name na Kelechi, and na house matter I carry come. The place wey we dey talk about na Gracie Delight Estate. E dey located in Lugbe, behind River Park. Now, the facilities wey dey this estate na, e get centralized reservoir, centralized sewage. Now, the centralized reservoir wey people dey get problem with, they go talk say, what of if e get issues? Our own, we get 3.2 backup, wey be say if one fail, as they dey fix am, we get two wey go dey supply water to the whole housing unit wey dey the estate. We also get centralized sewage system, wey be say as you dey move in, you no need to dig soakaway. We just connect you to the already made sewage system wey dey there. So we don save you that cost also. And also we get the centralized gas system, wey be the gas one wey they dey use dey recharge, like as you dey take recharge your electricity. Wey be say if you dey in the middle of a meal, your gas finish, you no need to carry cylinder dey run say you wan go buy gas. You go just use your phone recharge. Or people wey dey get two cylinder for house, for as one for backup, you no need all those things again. Na to just move in. The facilities wey dey there also, we also get the internet services and also the security, 24-hour security wey go dey the estate. Now we get houses for say we dey build for people. People go give us money, make we build for them. And the structures wey go dey the estate na three bedroom terrace duplex. Terrace na those houses wey dey join together. We get four bedroom semi-detached. We get five bedroom wey get space for BQ, and we get five bedroom luxury duplex with penthouse. The two five bedroom get penthouse, but one get space for BQ, one no get space for BQ. The cost of the three bedroom terrace duplex na 62 million for now. The four bedroom na 76. The five bedroom wey no get space for BQ, that one na 97. Then the one wey get space for BQ na 107. We also dey do land, but the portion wey we bring out for land, e don dey finish. The land also for the 3-bedroom terrace duplex na 8 million. For the 4-bedroom semi-detached, that one na 10 million. The 5-bedroom wey no get space for BQ, that one na 12 million. Then the 5-bedroom space wey get space for BQ, that one na 14 million. Na all these facilities and the structures wey go dey the estate. The phone number to call for further details na 090 32 21 98 21. The phone number again na 090 32 21 98 21. Our office just dey beside MTN office for Lugbe police signboard there. We dey share fence with them. So you fit easily locate am. Thank you, Consultant Ike. Thank you. Make we appreciate am. Kingsley Abraham, he say, "Greetings, my Brekete family. My brother have been in detention in Dubai for 9 months with no attention given to his case. I pray God uses Brekete family to answer my prayer. My name na Obuago Kingsley." Okay, Kingsley, sorry to hear this one. We know say some of our Nigerians dey in detention in different countries, particularly in UAE, in Dubai. And some of them, we hear say na people wey be say their hand touch oil, but some also, many of them, we hear say their hand no touch oil. Na miscarriage of justice. Some of them, some sef na language wey they no understand or na person implicate them. We no go fit get into the matter if we no get the details. So if you dey hope say Brekete family go help you, or God go use Brekete family to reach out to help you for this your brother matter, make you by yourself or any other person wey dey get una authorization, wey get details of your brother and details of the matter, carry the complaint come. We go do the one wey we go fit do by the grace of God. I know say even for matters like this, God don use this Brekete family bring solution to them, including with our ambassadors wey dey for different countries where the matter dey happen. Like, I know how many persons wey His Excellency Ambassador Chukwu, Ambassador Chukwudi by himself don go waka by himself with Nigerian Embassy, Nigerian High Commission in Dubai until solution come to their matter. And I been hear say even Ambassador Chukwu get surgery. I don't know whether any of una hear. Again, when I been hear ordinary president dey ask am say how him body dey, whether he don do the surgery or he go do. But anyhow wey e be, if na true, we dey pray for am, we dey send our prayer. May God make it easy for him and bring him divine support and healing for the matter in Jesus' name. Amen. So, and more from our social media handle here. Adegbe Sunday, he say, "Good morning, Consultant Ike. My mom dey outside una studio for gate in regards to her elder brother wey some people kidnap. I beg, sir, it is urgent. You hear her out. My mom na Helen Sani." If the mom dey outside the studio, we go hear am. But when they kidnap person now, na police station you go go make report. No be for Brekete family you go come make report say kidnapping dey urgent. E get wetin police go fit activate, begin to work with, and you go see result than waiting until e reach your turn for Brekete family. Because e be like the kind thing wey we dey see here. Somebody go dey critically ill, they go carry am come to Brekete family studio like say na hospital wey we be. The other day, one lie down like say e faint. Ordinary president come look am. Even that day sef, he come dey quarrel me say why I no pack the person comot first before e even come. Because he been don talk am say here no be hospital. E get some kind things wey we go attend to, of course. If emergency dey, they kidnap am now now, you see the car wey kidnap am where e dey run. dey go, maybe dey go towards Lugbe. Yes, that one, if you tell us, we go announce am so that police go begin. But if they don kidnap am, they never rescue, and na within FCT, if the best thing wey you go do na to quickly go to police station wey dey near you, so that the police go send signals and they go begin action before e don dey late. Unless you go now and police no do wetin they suppose to do, that one, if you come, we go make sure say we go hold them accountable, because na our own work here. But me, I no go leave studio go begin chase who they kidnap, and other people no go leave studio. So make we dey arrange this thing the way wey be say we go also fit find solution. This na part of that thing wey we talk yesterday for studio, say e no dey enough say you go dey look for help, or you dey look for solution, or you dey look for how to fight for your right or to get your right. You must know what to do at every given time, because na only when you know wetin be your right, how you go fit fight for your right, and where you go fit go fight for your right, na you go fit get guarantee say you go get your right. We go fit help you if e be say you don go police, police no do wetin they suppose do. But to say come on air, come announce say they kidnap your person, e dey urgent. I no see the urgency on this side. Urgent dey for the other side, but na there you go go now now. So the mama wey dey, if e dey close to the studio there, make una bring am in, make I hear am. But Kemi, before you bring am, Yes, sir. the person wey I been ask you whether I get contact of people wey we suppose reach, you get the contact? Okay, he say he get the contact, but Adiza go ask am the exact person contact wey he get. Okay. But this other mama wey dey talk say they kidnap her, wey be Helen Sani, if una dey for gate, make una bring am, make I hear am. And maybe if e be say she don go the police station, they no respond to am. So make e be say we take advantage, if e dey within our powers to help her, make we help her, because na wetin this program be, na to dey bring solution to people wey be say they get different different needs at every time. As long as e dey within wetin God give us power to do, we no go relent to do am. Where the people no follow the right channel, we go advise them, we go guide them, make them follow the right channel. And Baba, give Baba microphone. Somebody been don dey ask me about your matter. Remember say, Baba, yes, you. Good morning, sir. Good morning, Consultant Ike. Yes, you have been really, really consistent Yes, sir. in coming. Yes, yes, sir. And we also have been trying to follow up on your matter. Yes, sir. The last update wey I get, wey I been tell you, the people agree say they go come, make them respond to your matter. I don't know whether I been don mention that to you. No, no. Oh, I never tell you that. Yes, sir. Sorry, Baba, na my fault. Okay. Me, I been don engage them. They say yes, they go come to respond to you. In fact, wetin I been dey think na say we go arrange make e be something we go do off air, as e be say e concern family first, unless we no go fit find solution. But they talk say your daughter been don talk on air. I no know whether na true. I don't think so. The day she spoke on air was the day she called ordinary president to tell him that I was outside, that he should bring me in. I'm the one representing her. That was the only day she spoke on air. But she mentioned the case now and the family wey dey involved. Yes, yes, of course. So na me dey talk now. She mentioned the family and the people wey dey involved. Of course. And they talk say as long as they don mention them, say dem go wan respond to am on air. And they go dey happy to do that response, not with you. I been don mention that to you before. They say with her, because na she be the person wey marry, wey be say na she dey directly involved. The matter na matter wey concern property wey she talk say belong to her late husband, wey she want access to. Am I correct? You are correct. So they talk say they go wan talk with her directly because na she be the person wey they marry, wey dey directly involved. But anyhow wey e be, we no go talk because of that make your daughter leave where im dey live. Where she dey live? She's living in England. So make she leave England, begin come. Even though person wey want justice, e get sacrifices wey you go make to get that justice. But wetin we go do na to assure them say the day wey dem dey come, your daughter go dey available. We go also call am on phone. She go narrate her own, and then they go respond to am. Okay? It's okay. But I want to tell you that this matter, I have dealt with it with the person concerned. Some years ago, we spoke, we tried to deal with this matter. Later, he decided to do what he is doing now. He asked me, he just blocked my line, doesn't want to hear from me again because I mentioned very important part of the matter, that my daughter is alleging that there was 39 million naira pulled from her husband's account 2 days after his death. That was the something I mentioned. He now said, if I am close to him, not because we are not speaking on phone, he would have dealt with me. And he now off his phone from me, and we are no longer speaking. Before, we were talking about how to handle the issue. He admitted knowing so many of the properties, and he has the documents. He admitted with me that he had the, I have all the papers here, that they will settle it. But when I mentioned that money, 39 million naira, he now off his phone and said, if I was able to be close to him, he would have dealt with me. And since that time, he blocked his phone. Baba. Yes, sir. You don carry your complaint come. We don reach out to them. Okay. They don talk say they go respond. Okay. I go give them the whole of this week wey we dey enter. Okay, sir. When they respond, they go do the same allegation wey you dey make as a father-in-law. Yes. Your daughter go fit make am. No be so? She will speak. Eh? She will talk. Uh-huh. And so we go give her opportunity. She go make the allegation. They go respond to am. You hear? I'm hearing very well. When e reach your turn that time, if you get any side wey concern you, we go talk to you. But the primary person for the matter na your daughter. I'm aware. But I'm the person, she gave me authority to represent her here. We are not saying no, Baba. We said she, as long as she dey alive, dey where we go reach her. Okay. When they come, we go call your daughter. It's okay. Your daughter go talk. E get some things sef wey your daughter go talk well well, wey she go fit answer well, wey you no go fit answer because no be you marry. Yes, I know. Yes, I know. But how long? Like you said, I'm here for 2 months now, and I'm staying in a hotel for 2 good months. I'm paying 14,000 naira every night and eating here. Before you ask me how long, what did I say? What did you say? Before you ask me this question of how long, you told me that you will give them last 2 Mondays. Otherwise, if you don't come, you will now carry on the matter. But 2 Mondays have gone. Nothing has been said about it. But now, wetin I talk? Can you remind me again? I say we go give them the whole of this week. Okay. Thank you very much. Is it okay for you? It's okay. I will be around. Okay. Thank you very much. God bless you. If wetin your daughter dey look for, she deserve justice. By the grace of God, she go get justice. Na wetin this program be for. You dey hear? Yes, sir. Thank you very much. Thank you. I'm grateful that I spoke today small. Thank you. So this one wey Baba talk na small. Make una appreciate Baba. You go speak big, big. You hear? You go speak big. Make we hear who be the madam wey talk say they kidnap person. You don do affidavit? Yes, sir. Where is the affidavit? Bring me the affidavit. I want see am. And the complaint letter dey with her? Yes, sir. Bring, I want see am first before she talk. Wetin be your name? Helen Sani, sir. Helen Sani, which day you depose to this affidavit? Last month, sir. Last month? Yes, sir. Don't remember. You talk say na kidnapping matter. Yes, sir. And e dey urgent? Yes, sir. Since last month? They kidnap? No, they kidnap. Now, why I say e dey urgent be say the case, they want to carry the case go court, and they kidnap na 2 years now. We no go hear you until inside studio, until we listen to you outside. Okay, sir. Una see say the person wey write this thing for YouTube, e write am in a way wey be like blackmailing, emotional blackmailing. They talk am say they kidnap. Who they talk say they kidnap for am? Daniel Michael. You, who e be? I be Helen Sani. Who they kidnap for you? Daniel A. Michael is that. Na my brother, my senior brother. We no go hear you now for studio. Okay, sir. Some people go just dey send message, make e be say they think say they go use the message gain access, bypass the protocols. But when the trouble wey go follow after come, they no go do, they no go talk. Make we appreciate our ordinary president. Madam, give them the microphone. We no go continue with you. Sir? We no go continue until we hear you outside. Okay, sir. Thank you. Thank you, sir. Okay, now you be. No, I'm ready. Make we appreciate Consultant Ike. Una hembe lembe. Oh, lo, lo, lo. Hembe lembe. Oh, lo, lo, lo. Belembe. Oh, lo, lo, lo. Make we appreciate ourselves. We go soon open telephone line for our brothers and sisters in diaspora. E get somebody wey I see for gate yesterday. He say him come all the way from London. He come do affidavit. Okay, na you be that. Now, Consultant Ike, you use the other microphone. Yes, Honorable President. Where that Baba wey talk small? E dey here. Daddy, come and sit down here. Put the seat for middle for am, sir. No, na middle of that place. Thank you, sir. Sit down, sir. Thank you, sir. You see, Daddy, you dey hear me? Yes, sir. You understand how the thing dey pain you? Yes, sir. For all this while wey you dey this town, wey you dey pay money for hotel. If e be say na your daughter even dey follow, dey support you with money to stay for this hotel. No be say Consultant Ike talk say e no wan do your matter. Say we no wan do your matter. E get sometimes wey we dey try to observe some things. But I sure say even as you mention that one singular point, Consultant Ike come understand something. Na im make e talk say the whole of this week, if dem no do wetin dem suppose do, we go take action. Yes, sir. People dey represent people here. And your daughter give you letter of authority, right? Yes, sir. Yes, sir. Say address am to us. Everything, yes, sir. Say make you represent her. Yes, sir. No be by force say make she come. You understand? Yes, sir. People dey represent other people here. E get some foreigners say, wey be say na our people dey represent them here. They don go back to their country. And we dey recover money dey send to them. Talk more of you wey be the biological father of your daughter. Thank you. We thank you for your patience o, and understanding. Yes, sir. But I wan make you understand say na the way Nigerian government system dey, na im make things dey go like this. If no be so, normally, this kind thing with this last evidence wey you drop for ground, if we fit substantiate am, say person die today, 2 days later, they comot 39 million naira out of im account. Yes, sir. It is suspicious. Very, very. I don't know whether you understand. Yes, sir. But Daddy, which evidence you get for that 39 million naira? Sir? Which evidence you get for that 39 million naira? The evidence we got was from the sister of my in-law that is dead. She's the one in charge of all these documents and everything. Your in-laws' sister. Sister, yes, sir. That is Onyinyechi Eme, yes, sir. Try, sir. Wait, hold on, sir. Yes, sir. The man wey dey marry your sister wey die, abi? Yes, sir. That is the father-in-law sister. Yes, sir. Younger sister, abi elder sister? His younger sister. Younger sister. She still dey alive, abi she don die? She's alive, but in Canada now. She ran away to Canada. How she take tell una say they withdraw 39 million after 2 days wey your son-in-law die? We got this information through one of their relations that was living with her in Lagos there. Word of mouth. Word of mouth, yes. If na me be una, as the wife of the late man, she can go to the court and tell them e get wetin she go do. I no wan talk am on air here. Wey court go give her the authorization to present to the bank, and bank go give them statement of account. Now, if the thing show for the statement of account say true true dem withdraw this money, you get evidence, you get fact for ground. Daddy, are you with me? Yes, I have done that. We have done that. Where is the statement of account? My daughter gave all her documents to man in charge. That is, I don't know whether I mention his name here. Mention. Barrister Eme, the most senior of my in-law that is dead, took every document to get the letter of administration in the bank. Oga sir. Yes, sir. No matter how you trust anybody, any document wey you dey give somebody, you go photocopy am. Me, I don do that mistake well well, many many times. E never too tey sef wey I realize am. You understand? Yes, sir. Now, this man in question, the barrister, is he on your side or on their side? He's the one we petition against here. Is he on your side or on their side? I don't understand which side. He's not on my side now. He's against my daughter. He's with all his sisters and brothers. Which means he is not on your side. He's not on my side at all. Simple. Okay, sir. Now, how do you expect somebody that is allegedly not on your side to give you access to a document that will implicate them? Okay, let me explain, sir. You see, when this incident of death happened, he asked my daughter to give him all the documents with his children and herself to go and write letter of, what they call it, in the bank, so that they will get all the records of his amount money in the bank. My daughter did all this. I have the records of what the letter she sent to Barrister Eme. Yeah, I have the record. Do you have the photocopies of the letters? Yes, sir. So give us the statement of account. The statement of account has not come. The man seized it. He has gotten it in the bank, but he didn't want to show it us. Where are the documents? Now, did she give him any authority to act on behalf of the family? Yes, sir. My daughter gave her authority to do it. Where is the letter? Yes. Abeg, make una no vex o, say I dey take una back. I hope una dey follow. I hope una dey understand. Give all the authority. Let me get it. So while Baba dey search for the document, we go know in case he has anything to say. Because e no dey hard people from outside to conclude say we no dey fair to somebody. This is the document. My dear, read it out from there. Okay, sir. What I'm seeing here is like Just read anything you see, even if they write waka. Okay, read waka. Chiefo, new document 11 in a bracket, 26 July 2022, 16/2018 PDF. First page. Address: House 13, Block C, Charity, Kabusa, Abuja. The forwarded message: requirements for processing letters of administration. One, death certificate of deceased. Two, passport photograph of deceased, two copies. Three, name of parents of deceased. Four, name and birth dates of surviving relatives, including spouse and children. Five, name and addresses of proposed administrators. Six, passport photographs of proposed administrations, two copies. Seven, identity card of administrators. Eight, list and type of assets owned by deceased person, real estate, cash/stocks. Check Is that all? No, sir. Daddy, allow her, please. Check what, that's the chat continued. Check what you have not given. Type all required of you as administrator and send to me. That's the end for this. So now the message, put microphone for Baba. Who sent this message to who? Barrister Ikenna Eme. Sent it to? To my daughter. Asking her to provide all these All these documents. Did she provide? She provided everything to him. Check the subsequent document wey Baba give you. The names of the daughters. Okay, sir. Allow her. Daddy, because I dey respect you, dey give you a chance, no mean say you go overstep your bounds. Calm down. You hear? You are not in charge here. Yes, my dear, read it. Yes, sir. The response to those requirements that were needed here is, for your information, that's to follow up the chat. Go ahead. For your information and necessary action. She now said, "Okay, sir." Genevieve Obiageri Ime, 21st 12 1978. Chiamaka Michelle Eme, 30th 10 2007. October. Yes, sir. Chidubem Genevieve Ime, 17th 7 2010. "Okay, thanks." That was the reply. That's, he replied. Yes, sir. Allegedly, the barrister allegedly replied, "Thanks." Yes, sir. Any other thing? No, sir, for this. Thank you. Put the mic for Baba now. The properties in question are here. This is also a printed chat from Linda. Okay, give him the microphone. Why they no wire am, Baba? Okay, Daddy. Sir? As at the time wey your son-in-law die, can you settle down and pay attention, sir? I'm paying attention, sir. Because no be by force for us to do your case. We may decide not to do your case if you don't behave well, sir. Thank you, sir. As at the time wey this man die, that year, where your daughter dey? My daughter was in Nigeria, yeah. Was she with him? Yeah, my daughter was living in Abuja here. Was she with him? Who? With your in-law wey die. Okay. As at the time when he die, him and your daughter, dem dey together? My daughter was living in Abuja here. Dem dey together? Yes. As husband and wife? Yes, yes, correct. So where the man dey live and where she dey live? My daughter lived in Abuja while the man was in Lagos. Eh? In Lagos. The husband dey Lagos? Yes. Your daughter dey Abuja? Yes, sir. Wetin the husband dey do for Lagos? He's a banker. He was a banker. Which bank? Access Bank. Access Bank. Yes, sir. Wetin your daughter dey do for Abuja? She was working with Nigerian regulatory for, I don't know that company here. She was working. Just explain wetin dem dey do there. We go fit understand the People that regulates handsets. Handsets. MTN, stuff. Is it NCC, Nigerian Communication Commission? Something. It's a federal government established. Okay, na there she dey work. Yes. And no be say misunderstanding dey before he die. No, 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 no. Separation no dey between them. The husband built the house. My daughter was living here in Abuja. Okay, na him build the house. Yes, sir. I just want to establish something. Yes. Because e get some cases wey be say, as at the time wey the husband dey, we don do am here. As at the time wey the husband dey alive, they had issues, so they were separated, and then now the person don die. The family go come dey struggle for property. Person wey you no care for when e dey alive. I don't know if you understand what I'm saying. Okay. Daddy. Sir? Okay, you want talk? I want to ask, is there another wife? The man get another wife? Yes, sir. Two. They have two wives. Okay, two plus your daughter, abi one plus your daughter? Yes, sir. No. Two wives plus your daughter, No, no, no. One, my daughter and another wife. Who be the first wife? My daughter. Na she be first wife? Yes, sir. How many children your daughter get? Two children. The other woman? Has about three now. She born after the man die? All of them born after the man. My daughter got two children before her husband married the second wife. Okay. Consultant Ike. Yes, Ordinary President. For how long you don dey follow up with these people? This is the third week I got across to them. They responded to my call. What are they saying? What have they been saying? The last week, they said they will come. Initially, the man that he petitioned said that he wants to get his family approval to come. He talked to me a week before this Saturday. That's the lawyer. The lawyer. And then said, yes, his family agreed. And then that they will also speak on air, given the fact that the matter has been on air. I said, okay, we agree Saturday. Saturday, I didn't see him. I sent a message. Did he call you? No, no. I sent a message. So he said he expected a feedback from me. I said, "But we talked." I said, "Saturday." And so he said, okay, that his family is insisting that they will not discuss with Baba, that who they will discuss with is the woman. I said, well, that's not an issue. The woman can also be reached when you come on phone. We can reach her to talk her own, but Baba will also talk. So what did they say to that? They said, okay, that I should give them a date. So, but this feedback came around Friday, yesterday. So I haven't responded to them on that. Okay. Your phone dey with you? Yes, it's with me. Which day you think say go good this week wey we dey enter so? Okay, let's do Wednesday. So send them message now as we dey for studio. Oh, sorry. He specifically requested for weekends, that he's into litigations a lot, and weekdays are not good for him. That was why we fixed that past Saturday. Okay, Daddy. Sir? Daddy. Sir. You go fit exercise patience till Saturday? Yes, sir. I will. Can you send them a message? Yes, I will. Make it categorically clear that we have agreed for Saturday, and this is your feedback. Bracket feedback. This is your feedback. Because the other time, e been dey expect your feedback after una don conclude. Now, for somebody wey dey alive, write letter of authorization to represent. Even the law wey im dey practice, na something give am authority to represent people wey e no dey related to. Talk more of the father of somebody. The same court, the same law recognize one document wey if you do am, you can represent anybody anywhere. Una fit remember the name of that document? Irrevocable power of attorney. Under power of attorney, we get another power of attorney wey dem dey call irrevocable power of attorney. The only thing from my knowledge, wey I know say power of attorney no go fit give you power to do, na to use somebody certificate. But you can use somebody's certificate in business, educational certificate. But not to practice a profession. Yes. Okay. Or to go write exam for somebody with power of attorney. Because this one sef, they give us this example for class when we dey do law of evidence. They say, oh no, no be even us. Na Barrister Ogo remember say e get one old man wey dey for their class. Very old man, very elderly person that time wey dem dey for law school. She say when dem do power of attorney finish, explain everything. See the power wey power of attorney carry. You can represent, you can do this, you can do that. And the exam just remained 3 days, maybe 1 week to exam. Na im the papa raise up hand. He says, "So this power of attorney is very powerful." I say, "Ah, well, well." The lecturer no know where old man dey go. So because the old man get about three professors as children wey him don produce. Na just, you know, passion na im make am say make you go study law. He's a successful man, an accomplished man. Now he say, "So if I do power of attorney, give my son," as at that time his son, whether na senior advocate sef, say, "I can give my son the power of attorney to write exam for me." Are we together? Are we together? Yes, But sir. Power of attorney is recognized by law, is a product of law, and can be applied to and in many cases. However, there are a few limitations to the power of attorney when it comes to implementation and enforcement. Daddy, Sir. we go wait till the Saturday. Yes, sir. If they come before that Saturday, we go don reach your daughter. Yes, sir. She must not come. Yes, sir. You know why I dey talk so? I no get confidence say you go get justice 100% from the Nigerian justice system. Daddy, you know wetin I dey talk. I know. Abi you no know? I know. So no need for me to dey waste my energy say I dey explain to you. You know Nigeria. Yeah. But hope dey for say Nigeria go improve o. But the today's Nigeria as at yesterday and today, Nigeria never reach that level where your daughter go get guarantee say based on the evidences and facts wey she get, say she go get 100% justice. Yes, sir. Yes, sir. I know. Na Nigeria, you dey get judgment without justice. They are supposed to work pari passu, judgment, justice inside. But here you can get judgment without justice. So we go come make her waste money, leave her place of work. I don't know if you understand what I'm saying. That's what he's doing. Bring her come to Nigeria. Then we will do this thing finish. There is no place to even enforce it. Daddy, Sir? Prepare your mind. Yes, sir. You have tried for your daughter. Yes, sir. Even if you no get justice at the end of the day, you have shown that you are a good father. Thank you, sir. That is ready to stand by his daughter anytime, any day. Thank you, sir. That does not mean that everything you are saying here is correct. Now here we dey, some people go give you 50% truth, 50% opposite of truth. Now here you dey, some people go give you 90% truth. They go use 10% opposite of truth wey be lie, garnish am. That is garnish am. Sorry, garnish am. So that flavor go dey. Some go talk 98% truth too. Instead wey they go maintain the 98% truth wey dem talk, where dem dey at fault, they admit am or they keep quiet. They go carry 2% lie. Some sef na 1% lie. Na im dey scatter their matter here. So here, if you come, say things the way dem be. Yes, sir. Are you with me, Daddy? Yes, sir. So very, very before that Saturday, we go don link up with your daughter. We go do virtual communication with her. Yes, sir. They go dey see her live. She go dey see them live. Yes, sir. She go talk from wherever she is around the world. Yes, sir. If they can release election result via virtual, election result backed by law, that same election result made somebody a governor of a state, then nobody can disqualify virtual interview. You understand, sir? Yes, sir. So God is watching. Yes, sir. And na that God we believe say he go give us judgment and justice. Yes, sir. Thank you very much, Daddy. Thank you very much. God bless you. God bless you immensely. I hope it is clear to you now. Say we no dey against you. No, something like that is not here. Okay. I witnessed you for 2 months and I'm very much proud of you. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Make we appreciate Daddy. Make we appreciate Consultant Ike. Make we appreciate ourselves. Human beings can be selfish. I say make we appreciate Daddy. Peche, peche. Appreciate Consultant Ike. Peche, peche. Appreciate yourselves. Peche, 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 peche. Ah! Why are we naturally selfish? My brothers, my sisters, if una look down on us, say time don dey give us signal, signal to do things, signal make we continue to dey van, not dey go. We go soon open the telephone line so that Nigerians wey dey abroad, dem go follow chook mouth. As e be say, dem go tell us that thing wey dey chook dem for liver, kumeme. Una see say my pregnant woman dey for studio. Una no give her something to put her leg. Una put? Ah, VIP. Make una appreciate her. If na girl dey there, na queen be that o. If na boy, na king. If na two boys, na kings. If na two girls, na queens. If na boy and girl, na king and queen. Then you come be king mother and queen, eh? Queen mother. Good morning, sir. Na Nigeria we dey. Na Mama Queen. Mama Queen, ba. Yes, sir. Make una appreciate my daughter, Mama Queen. Na Mama Queen o, na Mama Queen. Make we no go talk English wey we no know. The queen, queen mother. Not queen's mother o. So if na girl she born, queen's mother. If na boy, king's mother. Now, boy and girl. King, queen mother. King, queen's mother. Mama Pikin. Mama Quikin. Mama Quikin. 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 No put the G. Quikin. Okay, make we take this call. Hello, good morning. Good morning. Network. Good morning. Good morning, ordinary person. Yes, na who me and I'm the van for radio and TV telephone. My name na Bernard Balogun. Ah, Dr. Bernard Balogun, good morning, sir. Good morning, sir. I greet you, sir. Yes, sir. Well done, sir. I just say make I talk about wetin, the intro wey Consultant Ike do. No, Chief. Okay. Yes. It was a wonderful intro and so timely. So apt. Make we appreciate now. When dem dey clap for you, no go follow clap. Make una clap for her. All right. So it was so good and very apt. Okay, thank you, sir. Talk about the relationship between Muslim and Christian. And it is so apt because by my own experience, Honorable President, two of my younger brothers, two of my younger brothers who are Catholic priests today, when they were going for their first baptism many years ago, many years ago, it was done, they were carried by she carry them for their first baptism. Carry them, and they were born in a Muslim home. They were born in a Muslim home. So that kind of Muslim Christian relationship should be sustained. That was what my generation witnessed. Thank you, sir. That was what my generation witnessed. Thank you. And what Chief Fatima said this morning is so apt, and that idea should be supported. Thank you. Let's appreciate Dr. Bernard Balogun. One person wey hide under one name like that, something something official, wey I dey suspect, I know the person. He say Brekete Family should try and be appreciating this your production people. At least they are trying to see picture quality. No be their work dem dey do. Una don hear channels dey appreciate their cameramen, say dem dey give them picture quality? Abi na AIT, abi na NTA dey appreciate cameramen? Na we here, because our style dey different, na we dey talk say appreciate this person for giving us good sound, appreciate this person for giving us quality picture. Wetin dem employ am for? No be to give quality picture? If you no give quality picture, we sack am. Somebody wey go give quality picture go come. Even if na one of them talk this thing, e don draw rain for them. No be by force to appreciate anybody wey dey do work wey dem dey pay am. There are 1,000,001 people that can do better than you that are looking for job to do. So which one be let's be appreciating them for quality? Una think say I dey happy say dem dey rubbish me on air? Say you come dey type nonsense. Even if na one of them, oho, you get person wey I dey suspect say you write this thing. That thing wey lizard dey do. If you no fit hold himself well, ikpa! Because he get rubber chest, you go just do. Then you go come do like this. Say, if nobody praise me, at least I try. Na him be this one. We no appreciate any picture quality. Give us rubbish picture quality. No more shout. Somebody will replace you. Pata pata, the highest wey you go do na to tamper with the setting. Like the way one boy wey get eczema, when he come here, when he wan go, we don polish am. Eczema no dey. We had to throw the mattress and the bed sheet wey him dey lie down on top. The software na here e begin learn how to use am. E don reach one certain level wey we get one very good settings. And na back and forth before we reach there. E wan go, we make you know say na the kind person wey, I'm sorry. Well, e go better for am sha. E wait for month to end, e collect salary, e go. We don cure eczema. Cannot express himself in English for 2 minutes. Hot temper, pride, arrogance. E no wan make other people learn. So as you wan go, you go scatter the settings. Anybody wey wan scatter settings before you go make e scatter. No be you write the application. As you think say you sabi am, somebody don sabi am pass you. The person wey sabi am pass you, na maybe church e dey work for. Dem no dey pay am anything. So wetin we dey appreciate picture quality if you like. The other day I no gree talk. I dey here, dey make my face dark. I say, no problem. I no go complain. Anytime wey they see say their oga consultant Ike sit down here, they go set the camera. They go polish am well well. Me, if I sit down because dem dey vex me, they go make my face dark. Oh my baby, I say, oh, hold it, I no go complain. If that na that time wey Mariam dey do program, if she dey here, they go set her face well well. My own, they no care. Oh ho. Ordinary. That is, I no know. No be everything wey I know I dey vomit for my mouth. Some I dey hold am. Dem no leave do belle for only food. TK, TK. You no go give it to us back too. E dey vex. He give me double. Nice guy. Yeah. Nice guy. My brothers, my sisters, if una look time, una see say time don dey give us signal, signal today to signal. Make we continue today, but not dey go. Me shout again, say, if the camera see itself, I go stand up, enter. E get books wey I don start to dey read wey I never finish. I go continue from there. If no be so, I go enter internet, begin dey search for some kind, do so research to upgrade myself. Anytime wey we resume, we resume. If I see say the thing too continue, no matter how close we are, you have to step aside. Somebody go try am. No human being dey indispensable for this world. The world can survive without the best. In fact, the world has always survived without the best. Character, attitude. You go see person wey sabi na welder, e sabi do gate well well, but e get attitude issue. The one wey no sabi gate reach am, but e manage, at least e go do gate for you. You go prefer to go there than this one wey go give you problem at the end of the day. So what is it? Ordinary, no vex again. So, my brothers, my sisters, if una look time, una see say time don dey give us signal, signal to do the signal, make we hear this man wey come all the way from London because e get case and e need to follow up on the case. I no know who listen to am outside. Who be the person wey listen to am outside before we go disgrace ourselves on air? Na you, ba? Give her your microphone. Adiza, thank you, my dear. God bless you. Una notice say Adiza don well now. Her up and down now with energy. Make we appreciate her. She too, I never give her out in marriage. She dey, but, and she dey sell beans. Wetin she dey sell? Beans. Wetin? Beans. She dey sell beans. Beans. She dey sell beans. Wetin she dey sell? Beans. Beans. Wetin she dey sell? Beans. You bad girl. Okay, tell me, wetin be the summary of this man case? Okay, sir. He said he worked with Nigerian embassy in the UK for 12 years. Say they come give them redundancy letter without payment. So he don go court over there and he win the case. They even show the amount wey they suppose pay am, but they never pay am. Na the complaint wey carry come be that, sir. If to say I hear am quick, Yes, sir. we for no even talk am. Okay, sir. We for check whether na Ministry of Foreign Affairs. If na Ministry of Foreign Affairs, I don't know, go get too much hope. Because so far, for over the years, Ministry of Foreign Affairs no dey function. Minister in, minister out, they no dey function well. But if na Ministry of Interior, I get 110%, no, I get 99% confidence say e go get justice because of the present Minister of Interior, Olubunmi Tunji Ojo. So if na Ministry of Foreign Affairs, I go just dey flat. No be say I get hope, no be say I lose hope, because I no know who be the present Minister of Foreign Affairs. If una see the complaint wey we dey get against Ministry of Foreign Affairs by their former staff, and wetin dey expose how dem dey thief money for that ministry, you go wonder, sotey you go nearly surrender. So we go hear from am, him go introduce himself. Okay. Him don get judgment over there, Over there, in the yes, UK. Sir. Yes, sir. Wey dem award damages, Yes, sir. Compensation to Nigerian government to pay am. To pay am, yes, sir. And they no pay am. They never pay am, sir. Okay, Hadizat. Yes, my ordinary president. And to add up to, because na me and Kemi listen to am. Yes, sir. To add up to wetin he talk, he talk say even before the previous government leave office, they don already drop this money. That time wey you dey complain Somebody don thief the money be that. The money don dey available, but him never get am. And no be only am na him this thing affect. Any money wey government drop, wey reach 1 week, 1 month, dem never disburse am. Yes, sir. Some people don thief the money, including burial money. People dey thief money for this country, including blood money. Now here we dey do cases of people wey don die, wey their salary still dey run and somebody still dey collect am. Yes, sir. Na here we dey wey dem go use wuruwuru sack person for work. Im pension go still dey run. If salary no enter, how can your pension increase? No way. Every month you are receiving alert of your pension. Wetin dem deduct last month on top of your pension? Wetin dem deduct this month on top of your pension? E dey grow, dey go. Yet dem don sack you. Yet the last time wey you collect salary na 2 years ago. Who is collecting that money? Nobody seem to be bothered. Na here we dey wey we announce. Na me talk am say Accountant General na thief. I say Accountant General of the Federation na thief. I talk am here. Nobody take me serious. I come, as I see say government no take me serious, na during Buhari time, they are always not aware. So for them to be aware, I come bring IPPIS case. Okay. Wey dey under ministry, under Accountant General's office. How can you put IPPIS under Accountant General's office? How can? Dem don ever dey carry ice cream give children to protect? No, sir. Eh? No, sir. The person wey you go get confidence say you go give am ice cream to protect na adult, because you go tell am the implication of touching this ice cream. But children, saliva go don dey gather for their mouth as soon. No be all children, sha. IPPIS under the office of the Accountant General. That time, wetin dem dey do be say you dey for house, you be applicant. Somebody for the office of the Accountant General under the IPPIS go come meet you, say, "Gather me 200 people wey no dey work." Dem go look for people wey no dey work. Dem go carry the machine, biometrics machine. The ones wey dem employ, up till now, some people wey government employ with employment letter, dem never collect their salary. Some of them sef, dem don transfer them from one place to another. Not yet to receive, dem never receive their first salary, and e don pass 1 year wey government employ them. Na Nigeria, DG of an organization go do employment before e go. Another DG go come, e go talk say e don cancel the employment because they are not in good terms. Like say na im father office. Nigeria, the land of wonders. Anything you think is not possible in this world is not just possible in Nigeria. It's happening in Nigeria. Yes, sir. Nigeria, country where dem go kill people because big man and his son dey involved, dem go wan cover up the matter. Nigeria, because person life no matter again. Making frantic effort to cover up the matter because big man pikin dey involved. Carry the dead body, go dump am, throw away am, run. Nigeria. Na Nigeria be the country wey be say person go thief money finish, e go come do thanksgiving for church. Na Nigeria be the country wey person go thief money finish, e go gather malams, pay money for them to go to Hajj, either lesser Hajj or the main Hajj. Or you go use money build mosque. Who you wan bribe? Na God? Bribery don waka sotey people believe for Nigeria say you can bribe God. There is nowhere you cannot bribe your way out in Nigeria that I know. Somebody go say, "What about Brekete Family?" Even Brekete Family. No be everybody wey dey around me I trust. Some people sentiment go make them compromise. Some people money go make them compromise. Some people, ordinary threat can make them compromise. Even money, people are worshiping money now. People are worshiping money. After you get the money, then what? After you gather everything wey you dey look for, then what? Yesterday wey some people come visit me wey we dey discuss. Wey we dey discuss. E get some people wey we know, Mr. Fasa, Senior Trade Manager and Development, North Central, MTN. Na him dey tell us say when him father of blessed memory dey alive, say if you see them dey struggle, they want ambition everywhere. If they want to be, they want to. Then him father go sit them down, say, "Wetin you say you wan do this?" He say, "Yes." "Okay, you come achieve am. Then what?" Then you go come mention the next thing. He go say, "Hey, hey, then what?" "I go come graduate. Then what? I go come get work. Then what? I go come do this. Then what? I go come marry. Then what? I go come born children. Then what?" E go reach when, then what? You no go get answer. So make we no take this life too much, too high. After all the achievements, then what? Where is Wigwe of blessed memory? Me, I dey suspect say that man dey richer than Dangote. Yes. How many banks Dangote get? No be cement? Cement and refinery wey they never complete. Wigwe get banks. E get insurance companies. E get, e get, e get. Are we together? Yes, sir. But the reality, the truth be say we all need money to survive. But that does not mean that everything about your life should be on the money. So, make we understand. So, him talk say since that government. Yes, sir. They don already pay the money, and no be say na hide, na im dey hide pay am. It was known to the public. Okay, so Yes, sir. you see that thing wey I dey tell una about IPPIS? These 200 people wey dey make you gather, dem dey under you. You dey under that director for IPPIS or deputy director or assistant director. They go capture una. Una never see letter of appointment. Una no know which work they carry una. Some wey you wey sit down so, they capture you. Na police you be, but you no know say na police you be. So when they dey abuse police, you go follow put mouth. Police, you no know say na one of you, na yourself you follow the abuse. We expose that thing here. How if they pay you the money, you no know where the money dey come from, because na this government payment system wey be IPPIS, they go pay directly into your account. We have more ghost workers than ever before in the history of Nigeria as we speak. So they go tell you, if they pay you, say, 185,000 naira, you go take 35,000, you go send 150,000 naira back to. So imagine 150 times 200 people wey dey under you. And na so dem get at different categories. We expose am here, they carry the director IPPIS that time come studio. He come dey attack the whistleblower. This whistleblower, na she and her husband come. Na she be the victim. Na she dem capture her name and details, plus other people from Akwa Ibom, from Cross River. Then they give her the money, she go remit the majority part, like 80%, go give back to them. She go get 20%. Na im one day, God come help her where she dey beg people to get her work, they come get her work. She go to capture biometrics. Na they say, "Ah, wetin be you wey dey work? Why you go come dey?" He say, "Na I no dey work." I say, "Yes, see, na inspector you be for police now." Na here we do the case. Una go think say with that kind of exposure, they go take action. Nothing. The director was even threatening in the studio. Director IPPIS under the office of the Accountant General. All these things happen before they do that thing wey dem do talk say Accountant General thief money. Una dey hear the matter again? No, sir. They don arrange themselves. They go down. Nigeria. Now, for you to thief, make them catch you, then una go share. Now, just to reduce your ration, that's all. All the money wey dem talk say they recover from Abacha, wetin they take am do? We are still borrowing. And we are planning to borrow again. Thank you, my dear. God bless you. Amen. My brother, wetin be your name? My name na Bolaji Tajudeen Animashaun. I no hear you well. My name na Bolaji Tajudeen Animashaun. No, no worry. Stand up, sir. If they no dey respect this place. No, sorry. Oh, thank God say this thing no happen. Thank God say e no wound. If to say na UK now, e for charge us for government no give us kobo. Na our effort. We no know say the thing go break. Na people like you wey chop belle full dey come scatter. Na we go charge you now for scattering wetin we dey manage. Abi no be so? Huh? Una go dey chop belle full, hunger. Somebody like me wey resemble fish wey dey no feed well. I can dance here, the thing no go crack. I just say make you adjust yakpra. Make e repair am. Yes, sir. Make e repair am. Yes, sir. Those in support say, hey, e go repair am before e go back to UK. Say nay. Nay. Those wey dey pity am say we. No, seriously, if Abdul Jabbar dem come, I go show them wetin I been dey try for the platform wey we dey do for inside Samoka studio. When I say make dem cross, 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 I sure say the boys wey dey do the work go, "Ah, wetin dey worry ordinary president? This thing strong." And na marine board. I go show them how this thing crack. Na the gap wey dey too much. If to say the gap dey small small, e for no break, unless the wood go collapse by itself on its own. My brother, you say you go hold the microphone like this, you no go drop am again. Okay, sir. Because this thing no heavy. Yes, sir. Na microphone before I give you. Now na your microphone. So hold your microphone properly. Thank you, sir. Wetin you talk say be your name? My name na Bolaji Tajudeen Animashaun. Bolaji Tajudeen Anuma. Animashaun. Animashaun. Yes. Thank you, sir. Where you been dey stay before? I live in London. London, which part of London? East Erith. London, abi? Erith, Eh? Southeast. Southeast London. Yes. Specifically where? Erith. Erith. See me dey ask am like say I don go London before. Even if you say na Lugbe now. Wetin, where I know for London? Me wey never enter aeroplane before. I hear say aeroplane, if you wan enter, you go carry this either rubber wey you go vomit inside because of fuel smell, or you go drink tablet wey no dey. Na true. Una wey don enter aeroplane before, how the thing dey? Never enter before. Una never enter? Yes, sir. Anybody wey don enter, wey talk say e never enter. Oh, you don enter? Okay, so let's be serious now. I see say tension too much for the studio. You know say even after I don talk finish, anyway, I no go talk. You dey try. On top of me, they don change lens like two times. So tell us your story. Thank you very much, sir. I heard you mention foreign affairs. Yes, the embassy worldwide is under the Ministry of Foreign Affairs, but the matter has moved. It started with Ministry of Foreign Affairs. I believe is now sitting with the Ministry of Justice, the Justice Department, because there's been judgment that has been passed to them, and the compensation and the payment that needs to be paid should be coming out from the Department of Justice. Okay. And the Nigerian government no appeal the judgment. They appeal and they lost. They got lawyer. They took the case on with us. We fought the case for 3 years. We do the case. Una do the case for 3 years. Yes. You win Nigeria. Yes, sir. Nigeria appeal the judgment. Yes, sir. You still win Nigeria again. Yes, sir. You are a winner. Let's appreciate winner. No be say I happy say wey dem win my country, but for this kind one, I happy say dem win my country. He's a Nigerian. There is no Nigeria without Nigerians. That is the more reason why Nigerians should be, and ordinary Nigerians should be a matter of priority to our leaders. So you win Nigeria two times for court. Yes, sir. The first time you win, they say they no agree. Yes, they appealed. They said they got the lawyer to do their thing. And then? And the judges again rule against them the second time. And they upheld our judgment. So tell us the story from the beginning to the end. So the story is, I used to work in Nigeria High Commission in London as a commissioner. Commissioner are more like customer service. People wey come do passport, wey come do things. They go through us and security. No be una dey do 419 for? No, not at all, sir. You no dey do 419 for embassy? No, sir. No be una dey frustrate Nigerians for embassy? No, sir. And when I was there, there was no such thing. Okay, to continue. Yeah. And so they said that there has been a directive from, I started with them in 2006. In 2018, they said that there was a directive from the Foreign Office that they should reduce all the number of Nigerian staff, local staff, locally recruited staff in all the Nigerian mission worldwide, that they should reduce it, and that they gave them criteria and conditions and redundancy payment that they need to pay for those that are affected. And they had a meeting with all of us, local staff, some senior staff, and level 17 ministers. So they have some meeting with us, and they said that the criteria they're going to use is those who are on contract, because apart from those who are employee, there are also contractors. You na contract? I am employee. Employee? Yes. They employ you? Yes. No be contract? No be contract. How many of una dem do that thing? Ah, we plenty o, about 52, I would say. 52? I can remember. At once? Yes, they didn't really make everybody redundant. They said the condition that they're going to use is either you're a contractor or you have spent 30 years in service or you are the age of 60. So which one come capture you? I did not meet any of them. I'm not that 60, nor have I spent 30 years, neither am I a contractor. So wetin make they come make you? I don't know. Somebody no like your face. Not like that. I think they have people they want to use to replace you. Yes, ah, foreign mission. Yes. That thing dey sweet because small money wey dem give you in pounds, if you come change am, e be like garri. That's what they do, sir. E be like sapele garri. If you put small sapele garri inside water, e go swell up. So naira and pounds and the dollars, foreign currencies, e be like sapele garri. That's so, sir. Yeah. So they wan get rid of you. Yes, sir. They wan just comot you, make dem replace you with their Yes, sir. With their people. Yes, so that's what they did. And they shortlisted the name. We actually found out because they pasted the name on the wall, those who have been made redundant. And I saw that my name was there. And I was wondering, I didn't meet any of the criteria that they are supposed to. But anyway, okay, you have made us redundant. Pay us our package that You know, sorry for interrupting. That is na Nigeria, where you go just do anyhow and waka free. Exactly. Then that place where una dey, they get value for animals, animal life. Talk more of human being life. There, then they respect rule of law. Wetin dem get there na rule of law. Here na law of the ruling. Na opposite. Nobody is above the law over there. Here, many people are above the law. I don't know whether you understand. Yes, sir. If no be say some people dey above the law, how can two people die? You take their dead bodies to the hospital, abandon and run. Because we hear say big man pikin dey involved. Nobody wants to investigate the matter except the few wey get fear and love of God. Anybody wey try to cover up this matter, e get children. May the same thing happen to his children. Amen. His or her children. Amen. The way they don dump these children dead body, abandon them like say dem be common criminals. The same thing go happen to una children one by one. Anybody wey, even if you no get children, your loved ones, people wey if dem died, e go pain you. E go happen to them. Amen. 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 Continue, sir. Make we come back to this one. Thank you, sir. So to pay us the money wey they supposed to pay us as gratuity and redundancy, na there the story come begin change. First of all, they half the money that we are supposed to Oh, they divide the money into They two. half it, and they say they are not going to pay us our holiday. They are not going to pay us. Wait, how much be the original money, and how many years you don work for I there? do 12 years there. 12 years? Yes, sir. For our embassy? Yes, sir. In London. You go don gather money o. Not exactly, sir. The money sef is not up to the minimum wage they are paying there. In the embassy there. Wait. They still reduce una class even over there. Yes, we're the least. Money wey dem dey pay una for foreign country. Yes. E no reach minimum wage wey dem dey pay Yes, sir. people for that country. Yes, I have my payslip here. And that's why some of our colleagues are using other means to survive their Yes, to augment. Yeah. Because they always convert the money to naira and say, "Ah, you know how much this one is in naira." But we are not paying our bills in naira. In naira. Yes. I hear say for Oyibo land, say person dey pay money for heater, room heater. Yes, so. Eh? You have to, or you freeze to death. You go pay money for heater? Yes, sir. We do. Every month? Every month, sir. It's direct debit. Wait, direct debit means They take it from your account? Directly, as they take tax from your salary before you get it. From your account? Directly. What if I say make them, You can do that, but you have to be paying extra administrative charges on. But what if I talk say I no need their heater? They will cut it off. If they cut am, wetin go happen? Nobody go tell you, sir, na cold. Their cold reach harmattan here. Harmattan is summer. Yes. So person dey pay money for heater, room heater. Yes, sir. Na im God give us sunlight here free of charge. For UK, sir, we dey pay bill to watch television. Eh? We call it TV license. Yes. Wait. Yes. You buy TV. Yes. Government go give am for you for credit, abi? Yes, but you have to pay. You have to be paying monthly duties. Then for using the TV, you go dey pay tax for the TV. Yes, sir. It's called TV license. I go just buy big tablet, hang am, use internet. As long as you're not watching anything transmitted live on that, then you're okay. But if you watch any show that is live, as we are broadcasting here, they can read it. They just bring their meter and they see what is going in and out. Na im make dem dey respect their intellectual property there. Yes. That money wey dem dey remove, part of the money, the people wey get the show wey you watch, they go get their own cut direct. Why Oprah Winfrey no go get her own network? I no know whether una understand. Government go comot their own, they go give you your own direct. You no need to quarrel with anybody. Like people wey dey watch Brekete Family now, we no need to dey say, "Please subscribe." Shebi you don watch am. Our account dey grow, dey go. So tell us more. So na all of una go court, abi na only you? Well, they did something tricky and clever and typical of something tricky and clever. So yeah, they said that anybody wey want their job back, they can come as a contractor, not employee anymore. But they have to accept that small pay. So you don lose all the years wey you put in. And you don't have any rights to pension anymore. And you go sign first. Yes, you have to sign the contract. So I said, this is bad now. With the same job we're doing, you're terminating us, and then you want to give us the job back, but at a lesser condition, when the condition we have before sef is already Na manage una dey manage. Still low of the low. And then you don't want these people to be stealing. Below minimum wage. Minimum wage at the time. In the UK. Yes, sir. And some people accept am because they no get choice. They want their job back. But three of us, me and one my colleague, another person, say this is not allowed now. This is wrong. They can't even do it under UK law. They shouldn't be doing that. Yes. That we are not going to accept that condition. Yes. Una no go appreciate them now. Out of 40 something. Yes. How many una dey? Two of us. No. Three of us. No, the The entire staff. I think in the entire staff, locally recruited staff, we're definitely more than 50. 50 something. I cannot tell you the Na only three of una stand una ground. Yes, sir. Make we appreciate them again. So we went to court, me and my colleague. We went to Employment Tribunal in the UK. So that's where the case started. So they thought it was joke and that it's not gonna. Anyway, they got their lawyer, a very big lawyer. They paid to come. Nigerian government. Yes, the embassy. And the embassy, they did not want to argue on the facts of the case. But what they are arguing about is that they are under Geneva Convention. They have immunity that they cannot be taken to court. That's what they were telling the court, that the court should throw our case out, that they have diplomatic immunity and that they cannot be anything. Is it not a shameful thing? That anything they do, they do it. Is it not a shameful thing? What impression are we giving to the UK government? That we are oppressing our own, neglecting our own, and asking the same country to ignore our own because we are wicked and inconsiderate. Hey, Jehovah. Continue. So the judge looked at the case and said, yes, they are diplomatic mission and they have diplomatic immunity. That although they do have that, but that he looked at the fact of the case and everything that we have and said that we've been treated so unfairly. So as a result of that, he added Nigeria as a respondent and dropped the embassy and said Nigeria is a state and it does not have immunity. So, and that embassy is Hey! Oh! Yeah. All of una wey travel to UK, congratulations. So make we clap for them. And that the embassy is the agent of the state. So if the agent cannot respond, then the state itself should respond. Very good. So the lawyer then started to take the case. So the case now become between us and Nigerian government rather than between us and Nigeria High Commission. So the case now went on and on. They drag, they do all sorts. 3 years. But in the end, we won, and they appeal, and then we won again. How much be the money wey they allocate? So for me, they said they should pay me 125,000 pounds in damages plus interest every day until they pay the money. And my colleague, they say they should pay 560,000 pounds because she has disability as well. She cannot work anymore, and she has not been able. I've been able to get another job since then. But she cannot. She cannot work anymore, and she's never been working since then. And she's never got a penny. 560 something thousand. Thousand pounds, yes. Plus That is almost 100 million naira. Yes. It's more than that, sir. It's 150,000, my own, 120,000, my own is about near 300 million. Your own is It's close to. You wey dey here so. If they pay am, sir. They go, they must They pay. Don chop the money. They must pay, they must pay. They must pay by the grace of God. Amen. Ah, ah. So you here now, 300 million. Kai, you don tey wey I dey look for friend from UK. Can you manage me? Definitely, sir. No, na joke, I dey joke. My brothers, my sisters, if una look down and I see say time don dey give us signal, signal to do things, signal. Make we continue today, but not dey go. So, how many years now wey you get this judgment? Since 2000 and Talk to the mic. I'm trying to remember the memory. Check if paper dey near you. Check. This is the judgment, sir. It was Check the date. January 2022. 2022. Yes. So every day of that 22 interest dey comot. Yes, sir. I happy for you. If e be say the interest go grow reach the main money sef. I don't think so, because the interest rate there is not as high as it is in Nigeria. They are very considerate. It's around 5%. So it's around 5% of, so it will never be that. Interest rate for Nigeria, some dey collect 15%. Yeah, 20 in some places. 20%, 25%. You give somebody loan as a bank for the person to run a factory or to establish a factory, you are asking the person to pay 25% interest. How? How manage? How you go take break even? We have billionaires in Nigeria that have got no business. And we call them billionaires comfortably. Kai. Corruption, eh? E no dey go anywhere for Nigeria unless we change. Somebody can comfortably call himself a billionaire. People go refer to him as a billionaire. E no get one single factory wey dey function. Nobody wants to know how he or she made her money, his or her money. Because all of us are so corrupt, except very few. But majority are corrupt at all levels. So come carry 2 million naira now, say person wey know say e get up to 50,000 naira for im account, make you no collect this money wey we wan share. Some people get more than 200,000, they go still collect. They go still collect. Hello, good morning. Good morning, my honorable president. Yes, na who me and am dey for radio and TV telephone? This is Israel Aremu calling you, sir. Israel, how you dey, sir? I'm very well, sir. Yes. Okay, just to contribute to what you're saying regarding the interest rate currently. For tier A, tier 1 institution, the interest rate is 21%, and for others, it's 28%. 28%? Yes, prior to last week. And as at last week, because of the current economic situation and CBN has reviewed the rates, and they are saying that interest rate is going to be reviewed, you know, by plus 7%. So imagine that you have 28 plus 7%. And they are adding 7% to it. That's going to be 35%. In Nigeria. Yes. Thank you very much. Thank you very much, Israel Aremu. Let's appreciate him. This is a banker with credibility. E dey work with somebody, e discover say the person dey put hand for bad thing. E resign from bank to work with the person because they recommend the person, they recommend am to the person say if you need banker wey get fear and love of God, wey dey principled, wey no go compromise, wey no go cheat you, look for Israel Aremu. E go convince am, e resign from bank, come join am. After a while, e see the kind things wey dey happen. E resign. Let's appreciate Israel Aremu. So, my brother, Yes, sir. Your own money wey Nigerian government suppose give you na 125,000 plus interest. Plus interest. Yes, sir. And you get this judgment since 2022. Yes, sir. Which month of 2022? January, sir. January. Yes, sir. And Nigerian government never pay up till now. At all. And you hear say, abi you get evidence say they don, Nigeria, Yes, sir. If you remember, it was in the news when the President Buhari was going to leave about a week or two before. He approved certain amount of money that everybody was saying, that everyone was saying in the news that you are leaving office. Why are you approving this one? There was 565, 56 million to service all the debts. Million or billion? Million dollars, dollars. Oh. Dollars to pay all the debts that court finds all over the world for Nigerians abroad. E do am? Yeah, this is it. Make we appreciate President Muhammadu Buhari. I tell una say that man, na just because e no closely monitor and supervise the people under am. Once you are you are able to convince him that this thing will go favor Nigerians, Buhari go approve. But we didn't get the money. We don't know where it is, basically. Who be the Minister of Justice and Attorney General now? I don't know. No worry. Sorry, sir. You go dey this town till Monday, Tuesday. Is it okay by you? I can change my flight, sir. I'm in Which day your flight suppose go? Sunday. This Sunday? Yes, sir. This Sunday wey we dey come. Yes, sir. That's the Sunday after tomorrow. 23rd, yeah. 24th, 24th. Tomorrow. Oh, Sunday, that's tomorrow. Oh, today na Saturday. Yes. I can change my flight. Kai, no change am. Okay. No change am. Okay. No change am. Nigeria, nobody get 100% assurance of justice. Na me be the hope for justice for this country. Na me dey tell you so. If na before, the ordinary president wey you know go assure you, you must get justice. I'm beginning to lose hope. I'm serious. Many people been talk say dem dey come back to Nigeria because of me. Thank God. I tell them say make dem wait. Make the coast dey clear. Say if Nigeria don stabilize, I go signal them to come. E better make you suffer for duplex than to suffer for boys' quarters. I don't know whether una understand. Yes, sir. Yes, sir. No matter how bad e dey there, they still get value for human being. Here, person get money pass you, they arrest you. Yeah, small thing. The person no like you, you go just shout, "My penis, my penis," they don thief, they don gather you, they don kill you. And nothing will happen. Many, this thing happened last year. Many people die. Yesterday, I sent one video to consultant. I no fit watch am. One woman, they were beating her. Ndị Igbo. Ha ncha niile na-eme ihe ka ihe a. Not the whole of Igbos. Those ones wey I see for that video, nobody was ready to protect that woman. I no sure say they no kill that woman. Because to kill person for East no dey hard. Now, now, jungle justice for East. Now, now. Cult guys fit just gather somebody for junction. They go just talk one thing. Nobody go one. The only luck wey you get make be say make dem gather you for area wey you grow or area wey dem sabi you well. If no be so, you are a goner. And that thing don enter Abuja too. Although we hear say this CP dey try. We even hear say CP catch some kidnappers for Papi. In fact, Consultant Ike, na you I talk say make you follow up the matter. You go gist us the koko of the matter, and we go call CP Igwe make he tell us about the operation. We even get luck say one of the kidnappers die. He die. Wetin you do? He die. If you wan talk, we have person wey suppose die, die. You no go just talk say he die. You say he die. He die. My dear, talk am, Mufida. He die. Aya! Wait, wait, make camera capture you, make you give me that thing. Mufida. He die. Kai, make una clap for my daughter, jare. Na true blood be this. I'm proud of you. No be like Consultant Ike sister. Sir. I mention your name. But sir, Guilty conscience. Sir, the other day you say Consultant Ike is your brother. I deny am. No, it's my uncle because my daddy's brother is my uncle. What if your daddy disown you? No, no, it's not possible, sir. Na family we be. Please, we are family, sir. Brother na by force. Na friend be something wey you choose by yourself. He's my brother because na by force he be my brother, blood. But he's not my friend. I decide who is my friend. And a father can disown his daughter. E dey inside Bible. Ah, where we get prodigal son from? But you accept am back now. Eh? You accept am back. After how many hundred years? But prodigal daughter too dey. Wait now. Punishment wey dem give boy go dey different from girl own. Girls own go dey subtle. It depends on the offense. Yes, sir. Back to you, sir. Thank you very much, sir. One of the points that the judge highlighted during our case was the fact that the sacrifice that I made when the president, former president, was hospitalized in London, in Buhari? Abuja House. Yes, I worked with him. And they gave me a letter of recommendation. All the insult I took. Na me and the DSS boys, dey stay for outside when people dey protest. My face dey Facebook, YouTube, everywhere. Say na we dey protect the president wey mob wan break into Abuja House. After that, Una collect stone on behalf of the Yes, president. And they gave me this letter of commendation signed by the ambassador on behalf of the president. On top of that, they still make me redundant and they still no pay me what I'm due. You know wetin you go do? This letter of commendation, Yes. we go put am side by side with your picture. Yes, sir. So that your children go dey more proud of you. Yes, sir. No be president you protect that day o, that time. Na Nigeria's integrity na you protect so. Because e for be global embarrassment say they push una down, enter, go scatter the treatment. I don't know whether you understand. Yes, sir. So we are proud of you. Anybody wey dey proud of am, wey think say e deserve standing ovation, give am. Yes, sit down. This is for you. We are proud of you. Thank you. You can see that Nigeria as a country is not worth dying for in some circumstances. Na country where you go die, your children go come dey look for your benefit after 9 years, after 15 years, because the country does not encourage credibility, integrity, and honesty. After 10, 15, 20 years, your children are suffering. Some children wey their papa na police, some na this one, wey dem die. 15 years down the line, the mama don die too. They are still pursuing the matter. Nobody seem to care. My brother, thank God say nothing do you. You hear? Thank you. So wetin you go do? Tomorrow you go enter your aeroplane, dey go. Anything wey we go do, we go do am on your behalf. Yes, sir. If you reach, make you do power of attorney, give us. Yes, sir. From there, send am to us. Yes, sir. If UK law can imprison this senator, Alama Singba, Ekweremadu. Ekweremadu, yes. If their law fit do am, then be say their power of attorney and affidavit is admissible here. Yes, sir. We go follow this thing. Yes, sir. And you go specify inside the power of attorney, our own na to help you recover your money, Yes, sir. but not for the money to be paid to us. You go attach your account number. Yes, sir. So our own na to make sure say you get justice as a Nigerian. Yes, sir. Are we together? Yes, sir. Yes, sir. God bless you, sir. Thank you, sir. This document and any other document you feel is safe. Yes, sir. Safe. Diplomatically. Yes, sir. You give us the one wey dey safe to do on air, because you get one mistake, small mistake wey you go do now, Nigerian government go capitalize on am, say na you release document wey no suppose comot outside. Because of that, dem no go pay you. In fact, we no dey even put anything on. Are you this country? If you no get anybody, you are finished. You are finished. The country that you must know somebody or you have money or power. Some of them wey dey pretend to be good people, ashe na suffer make them dey do born again and ustaz. This ustaz wey we talk, one abu, one ustaz for which, for Dako. Dako. Ustaz. A man, he collect one woman Islamia. We try to mediate over this matter. The man don dey behave one kind. I go make am regret in life. This ustaz, this Muslims wey their trouser dey resemble their junior brother trouser, wey they no dey fit open mouth talk, "A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim." You go think say na he collect one woman, na she start the school from her room. From the room to the one small mosque. From one small mosque, she come rent school. Na Christian woman help her. Islamic school, na Christian woman give her the place, make she dey pay small small. After she run the school for some time for Dako here, this ustaz wey dey work for Sun City, abi which Sunnyvale Estate, as ustaz wey dem, whether na pursue dem pursue am, abi na resign he resign. She come call this man, school wey she don run for more than 1 year. Come help me teach one class. He don collect the school from her hand. Go to Corporate Affairs Commission. Ustaz! Malam! Go Corporate Affairs Commission. Put him name as a director. Come put the woman name as secretary. Jesus. The day when he give her the document to sign, there was no title, there was no designation under. Ya takardar yarjejeniya, ni da wani malama muke da makaranta, wane ne, wane ne. He just write. He say, "Sign here," she sign, sign. After she sign finish, carry the paper. Under him name, he write director. Under her name, he write secretary. Go give lawyer. Na him come be the owner of the school. Ustaz, Malam. So all these pretenders wey una dey see, Christian born again, ustaz, no be all of them dey fear God. Na pretense, na hunger, na poverty. Entrust something into their care and see true behavior. Na dem go see you help somebody because they show am for TV. Ah, Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya ce in ka bada da hannun hagu, hannun dama, kada ka bari hagu ya gani. Jesus talk say, if you give something, give somebody something with right hand, make left hand no see. This person, dog no go fit chop him shit because of stinginess and selfishness. Na him dey preach gospel to you. He collect the woman, come thief her books and other things, receipt. Na yesterday we recover the receipt from the Malam Abubakar. Ustaz with long bia bia. Assalamu alaikum. God have mercy. For Kaduna, they say na so men dey collect women Islamia. One school wey we hear, Madinatul something for Kaduna, they say na the woman papa na him establish the school for her. As a submissive woman, she come draw her husband near body for the school. As we speak, the husband don collect the school. She is a nobody as far as the school is concerned. Some of these Islamic clerics, some of them, if you carry them come your school, because na them dey interact with the students, after they don win the confidence of the students, they go just move from your school, not too far away from your school, and establish another school. Move with your students. Move with your students and kill your school. And this na people wey dey survive in the name of religion. That Abubakar go regret in life. Even Sarkin Hausawa for Dako don put mouth. Too much lies for that man mouth. He dey here. We do interview with him. We capture everything for camera because from him body language, e be like person wey go deny. Na him make we record am. If una hear where the person wey dey type this letter, the complainant, the woman, Hajiya Malama Rukaya, the person, after she don do affidavit come, she no sabi type. She dey tell somebody to write the letter for her. The person wey dey write the letter of complaint na Christian. E dey hear this Muslim woman complain. The Christian dey cry for her. Tears dey drop on top of the paper wey the person dey write. And na fellow Muslim do her this thing. Ustaz. Where is the godliness in us? We carry God for mouth, e no reach our heart. My brother. Yes, sir. Talk to me. Yes, sir. You dey go back tomorrow. Yes, sir. Any other thing we go dey communicate. Yes, sir. You go give my daughters your number. Yes, sir. You go give Consultant Ike your number. You go give Coach Aminu. You go give us even people wey dey near you their number in case we no reach you. Although una network no be like our own network, we don scatter. Na Nigeria, you go call your wife, you travel to Lagos. Around 11 o'clock, you say make you call your wife, make you tell her good night. Man go answer, "Hello?" The network don go connect you to another person, and you cannot fly from Lagos. You go dey with person now now. Person call you, you say, "Drop the call, make I call you back." They say, "The number you're calling is switched off." For your mind, you go think say the person, and the person dey near you, him phone dey in hand. Nobody seem to be doing anything about this. Na in Nigeria, you go buy data, e go finish, you never use am. You go buy credit, e go finish, you never use am. Nobody is doing anything. Kai! Abeg, bye!